Chattaro tham liya vatthan to ayuvanao sokhang peleang sum chimra nu puttopo tang lai bun proka ku ayu sum aoi prakun chia ong macha min prichun na mea ti kia yuve yun yu chiang roi prehvasa vanna សម្បល់កាយារលើប្រលងភ្លឺប្រិចដោយពេចរស្មីប្រងសម្មវាតោងរមៀលធ្លាក់សុខៈសុខទាំងផ្លូវកាយសប្បាយទាំងផ្លូវចិត្តឥតមានទុក្ខសោករោគវិបត្តិជាប់ជំពាក់សម្បត្តិធនធានមានច្រើនអនកតសັບយុសៈល្បីរុងរឿងបលៈសូមឲ្យមានកម្លាំងខ្លាំងប្រៀបដូចជាតម្រៃសាខ្លាំងទាំង ព្រះសង្ឃទាំងយាយទាំងតាទាំងអាចារ្យទាំងដូនជីនិមន្តនឹងជើញគ្រប់ទិសទីចេះតែបានសុខបានចម្រើនដូចសេចក្តីបំណងពោទាំងបួនប្រការនេះវត្តឋានតោចូលចម្រុងចម្រើនគ្រប់ទិនទិវារាត្រីដល់ព្រះករុណាព្រះគុណជាអង្គម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គមានព្រះបិតាសង្ឃ ដែលគង់កំឡុងក្នុងទីនេះជាអធិបតីនៃកម្មវិធីបុណ្យខួបគម្រប់7ថ្ងៃបទុសសលដល់ឧបាសិកាញោមយ៉ាងដែលត្រូវជាញោមស្រីរបស់ព្រះគ្រូខេមចារោខាត់សុគឿនដែលជាធម្មកថាចារ្យមួយរូបធ្លាប់សម្ដែងធម៌ ជាច្រើនឆ្នាំហើយជាមួយនឹងខ្ញុំបកករណាអាត្មាភាពឥឡូវនេះលោកមានទុកជាទម្ងន់ដោយសារឧបាសកញោមយ៉ាងដែលត្រូវជាមេត្តាបង្កើតបានទទួលអនិច្ចធម្មទៅកាលពីថ្ងៃ 5 កើតខែអាសាឍពុទ្ធសករាជ 2561 ត្រូវនឹងថ្ងៃទី 28 ខែមិថុនាឆ្នាំ 2017 គឺឆ្នាំរកានុបស្សហើយកូនចៅទាំងអស់មានសេចក្តីសោកស្រណោះអាឡោះអាឡ័យជាពុនពេកនៅពេលវេលាម៉ោង 6:23 នាទីល្ងាចក្នុងជន្មាយុ 77 ឆ្នាំ នៅភូមិទន្លេក្រៅឃុំជលសាស្រុកជលគិរីខេត្តកំពង់ឆ្នាំង ដែលជាដែនដីផ្ទះទីកន្លែងសម្រាប់ស្នាក់នៅរបស់គាត់រយៈពេលកន្លងមកហើយធ្លាប់មានជំងឺឈឺអពាតគួរឲ្យភ័យគួរឲ្យបារម្ភក៏ប៉ុន្តែដោយការយកចិត្តទុកដាក់ខ្វល់ខ្វាយខ្នះខ្នែងអំពីកូនចៅនិងយ៉ាងមមាញឹករួមទាំងប្រសង់ក្រហស់ មិត្តភ័ក្រមរៈខ្លៅទៅជួយជ្រោមជ្រែងតាមផ្លូវលោកតាមផ្លូវធរតាមបែបវិជ្ជាសាស្ត្រតាមបែបបុរាណនាំទៅពេទ្យគ្រប់ទិសទីរកថ្នាំសង្កូវស្វះស្វែងមានទាំងសូត្រមន្តសូត្រធរអាកាន់តាមបុរាណសពបែបយ៉ាងធ្វើឲ្យជីវិតរបស់គាត់នឹងរស់បានសុខសប្បាយជាពីជំងឺនោះមកកូនចៅក៏មានភាព រីករាយសប្បាយនឹងសេចក្តីសង្ឃឹមឡើងមកវិញបានប្រមាណឆ្នាំរហូតមកដល់ចុងក្រោយនេះលឺតំណឹងថាមានជំងឺរយៈពេលខ្លីសោះដែលកូនចៅមកចូលរួមជាមួយព្យាបាលឃើញថាបានជាបានធូរសប្បាយហើយត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញស្រាប់តែគាត់ក៏លាចាកលោកនោះទៅលើកនេះ ទោះបីខ្វល់ខ្វាយរោគថ្នាំរោគសង្កូវមកពីឋានសួគ៌ឬក៏យកមកពីព្រៃភ្នំណាក៏មិនអាចព្យាបាលគាត់បានដែរគឺគាត់ឃ្លាតឆ្ងាយពីយើងទៅហើយទៅចាប់បដិសន្ធិក្នុងភពកំណើតថ្មីហើយបន្សល់ទុកនៅកូនចៅបានត្រឹមតែយំសោកស្រណោះអាឡោះអាឡ័យម្លោះហើយគិតឃើញថា ដើម្បីបំពេញតួនាទីជាកូនដ៏ល្អតាមបែបពុទ្ធសាសនាមានតែការខិតខំធ្វើបុណ្យសន្ទានតែប៉ុណ្ណោះដើម្បីឧទ្ទិសកុសលជូនគាត់ចាប់តាំងពីថ្ងៃនោះរហូតមកទល់ថ្ងៃនេះគឺ6ថ្ងៃ7ថ្ងៃក្នុងថ្ងៃនេះថ្ងៃស្អែក
ឥឡូវថ្ងៃនេះ11កើតខែអាសាឍឆ្នាំរកានុប្បសៈពុទ្ធសករាជ2567ត្រូវនឹងថ្ងៃអង្គារទី4ខែកក្កដាឆ្នាំ2017នេះគឺជាកម្មវិធីខួបគម្រប់7ថ្ងៃហើយខ្ញុំបកករណាអាត្មាភាពក៏បានមកចូលរួមជាមួយនឹងញោមញាតិ ដើម្បីប្ររូបនៅកម្មវិធីបុណ្យ7ថ្ងៃឧទ្ទិសកុសលផលបុណ្យដល់លោកបាសិកាញូងយ៉ានព្រមទាំងខួបគម្រប់20ឆ្នាំឧទ្ទិសកុសលដល់ញោមប្រុសមាសចិនដែលជាញោមប្រុសរបស់ព្រះគ្រូខាត់សុគឿនមាសចូនណាមាសចូនបងលោកឪពុកញោមប្រុសមាសចូនដែលជាញោមប្រុស របស់ព្រះគ្រូខាត់សុគឿនដូច្នេះឃើញថាកូនចៅទាំងអស់គ្នានេះកើតជាកូនកព្រាហើយចាប់ពីពេលនេះទៅអត់មានម៉ែអត់មានឪនៅដូចមុនទៀតទេចាប់ដើមរស់ដោយខ្លួនយើងប៉ុន្តែខ្សែជីវិតនេះតទៅមុខខ្លួនយើងនឹងក៏ត្រូវទៅចោលកូនៗចឹងទៀតដែរវាគឺជីវិតដ៏សង្សារមួយ ដែលធ្វើឲ្យមនុស្សដែលកើតឡើងមកក្នុងលោកកៃនេះត្រូវតែជួបប្រទះទាំងអស់គ្នាទោះបីណែឯងជឿក៏ដោយមិនជឿក៏ដោយមិនសំខាន់ទេសំខាន់គឺត្រូវតែមានអញ្ចឹងពុទ្ធសម្ដែងថាជាតិជារាជាធិមរណៈដែលយើងហៅថាកើតចាស់ឈឺស្លាប់ជាច្បាប់ធម្មជាតិត្រូវតែមានដូចគ្នាទាំងអស់ណែឯងជឿសាសនាក៏ដោយមិនជឿសាសនាក៏ដោយក៏គ្មានចេញរួចពីច្បាប់ធម៌នេះដែរវាជាសច្ចៈធម៌សម្រាប់មនុស្សសត្វទាំងអស់ ព្រះដេចព្រះគុណខាត់សុគឿនត្រូវជាកូនបានផ្ដួចផ្ដើមជាមួយនឹងបងប្អូនមានលោកស្រីខាត់សុគន្ធនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រលោកស្រីខាត់សុគីមនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រលោកខាត់សុគង់ត្រូវជាកូនលោកខាត់សុគីនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីខាត់សុគន្ធានិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រលោកខាត់ច័ន្ទវុឌ្ឍនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្ររួមនឹងបងប្អូនញាតិមិត្តភក្តិម្នាក់ខ្លាភូមិផងរបងជាមួយ យ៉ាងច្រើនដែលមកពីទឹះទីគ្រប់ទឹះខេត្តក្រុងផ្សេងៗមាននិមន្តនិងអញ្ជើញមកតាំងពីខេត្តព្រៃវែងខេត្តកណ្ដាលខេត្តបាត់ដំបងអីជាដើមចឹងយ៉ាងច្រើនមកចូលរួមជាហោហែបង្កើតកម្មវិធីបុណ្យនេះឲ្យមានសភាពឱឡារឹកសម្លឹងឃើញទៅសមគួរតាមបែបអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាមួយដែរកម្មវិធីនេះ ត្រូវមានសម្ដែងធម្មទេសនាក្រែពីក្នុងកម្មវិធីបុណ្យអាត្មាភាពទាំងពីរអង្គដែលបានមកចូលរួមជាមួយនឹងប្រគុណម្ចាស់ក៏ត្រូវទទួលភារៈក្នុងការនិមន្តសម្ដែងពធរដែរប៉ុន្តែពីប្រមាណថ្ងៃកន្លងទៅនេះភារៈប្រគុណជាអង្គម្ចាស់ព្រះគ្រូខាត់សុគឿនត្រូវសម្ដែងធម៌នៅគ្រប់ទិសទីនឹងអត់បានទៅសម្ដែងឲ្យគេទេហើយចឹងហើយដោយសារមានទុកឯនេះ រត់ចោលបុណ្យគេអស់ប្រមាណថ្ងៃនឹងប្រាំពីរថ្ងៃទាំងថ្ងៃនេះរត់ចោលបុណ្យគេអស់ដូច្នេះអាត្មានឹងមិនបានមកចូលរួមកាលពីថ្ងៃធ្វើជាបណ្ណកិច្ចទេពីព្រោះនៅទទួលភារៈបុណ្យផ្សេងៗចំនួនលោកហើយក៏ជួយផ្សព្វផ្សាយដើម្បីឲ្យញោមញាតិពុទ្ធបរិស័ទជាញាតិមិត្តពធរនឹងបានដឹងឥឡូវមកថ្ងៃនេះក៏បាន ប្រគុណជាអង្គម្ចាស់និមន្តចូលរួមបានជាច្រើនអង្គដែរចឹងហើយដើម្បីលើកឡើងនៅប្រធម៌ទេសនាថ្លាថ្លែងសម្ដែងជូនប្រគេនក្នុងកម្មវិធីបុណ្យនេះសូមខន្តីអភ័យទោសអំពីសំណាក់ប្រគុណជាអង្គម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គដែលមានប្រវត្តិមានគង់កំឡុងក្នុងបញ្ញាសាលដ៏ត្រកាលក្នុងវេលាគ្រានេះ និងសូមខន្តីអភ័យទោសពីអាជ្ញាធរដែនដីមន្ត្រីភូមិឃុំនៅក្នុងតំបន់នេះព្រមទាំងសូមឱកាសអំពីអមនុស្សសូមឱកាសអំពីពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់មជ្ឈដ្ឋានក្នុងដែនដីទីកន្លែងនេះដើម្បីសម្ដែងព្រះធម៌ទេសនាលើសលួសខ្វះខាតបត់បាបសេចក្តីត្រង់ណាសូមមេត្តាប្រគុណម្ចាស់ញោមញាតិសន្តោសប្រោះប្រណីខន្តីអភ័យទោសដល់ទូលព្រះបង្គំខ្ញុំប្រកាសរណាអាត្មាភាព
nâng bàn thả thành xâm đánh tới tam ca chế chăm ở xóm cú tam bê lùi lý kri ní xóm bà kênh bò nâng xóm châm ra ơn bò nè mù ta sư phê kia vệ tàu rạ hạ tàu sàm à sàm bút hà sạ nè mù ta sư phê kia vệ tàu rạ hạ tàu sàm à sàm bút hà sạ nè mù ta sư phê kia vệ tàu Ara ha tau sama samputhasa tul prabangkum khnyom prakarana som leuk hat tha pranom bangkum korop romlek nek dol kun preh domen bon arahan sama samput ning kun preh thor prom tieng kun preh sang doy sikdai korop da sangkhae baep khlai paneh đam bay cát can chim ran chim po chay đal prakarana prakun chia ong maja krup prang nung yom yip put the bora sap tung off I mean presoka man la peep la o bò bò kum ao min chingu chu a bit bit bean twu dam nao ti chit chingai sokai sa bay chet at me in opa sak krut nak mu may pay a son on craw bit bean lie. A yu a wang wang sok a peep la o kum ao vung wing vung wang do sik day pratana Lom đập ẩm pi bọt nà mát sơ ca nì tư nâng trời lướt dọc nữ bệt thó một xâm đánh cơ bánh tay khăn ông ọc ca nì thó mơ cơ thất miên đó tờ bì ông A thama phép đòi miên vờ xa phân nô bùa riêng chá tùm tách tăng khuôn ánh cư chuyên nẹ xúa đàl hào thama hà thái rư hào thập bó chế cả thái Prakun chia ong maja, prakru no soriya, nimun mok pi wat sang samay, kait prevang. Aratane prakun chia ong maja, the tool tool neti chia no thai, chia visaja kat thai, cham chlao yrol panyaha kam, the kyum pakarana, nung dung dung su, konong kait kam of viti bonni. Hai kait kam of viti bonni. Prarup thơ lang nâu ptia Phum ta lê krai khom chul la sa srok chul gari khai kum pong chanang ni kư miên ka lùm ba nhôm nhiet putta bò ra sát Đạt ban thơ tâm na mau kư miên ka lùm ba trong tha Phlau kôk mạc nát phlau tức mạc nát Mà lo hói mình ai nghe xua khăn ông ca thua đầm ná bút thập bò ra sát miên ca chỉ đẹp lá trong châu ruông khăn ông bon này đài một nâng lực bà nhà ha dù mà xua bà con mà chá xôm xâm đánh thay lại nhầm nó con bị tập chất nhiệt mật và thò chỉ kháng đào âm sần xâm đạch bà mà ha xôm mê thiê thật bà đây bà xong khăn này dụ nây bà rì chiên là chạ Campuchia chia bà cháy át thị ca vọt bà tùm bà đầy Premani kao sal, premikun rejitheni phnom ping, premim prekru kham son, kong nu wat patum vaday. Prekru hu chiu niit, prestaray visotthi, chien le kha phtol ra boh samdach premaha sumethi thapaday prasong khunayu. Prerichia kana, thayra no thayra kru pa ong yang chraan ban dang tam nang ni hao, chol ruum, chui rum le tuk, Đói chóng nì môn chóng dương mô phát toàn Chị bì xe khăn nông thang ngay Bì dương thua chê bà nạ kênh Lột thà ai cầm nót bê vừa lìa bàn cho bà Lùa Tâm con tục bà màn thang ngay thua bì thi thua ai Lương phù bùa xâm đách Bà kru mê côn nâng bà kru bà rì chìa kà nạ Mình trai xong nâng tì krong phân nông bình Nâng dương nì môn màu dàn chá mô chô ruông Ấy nó có bông ta chụp lùa vô bôn nâng nông đài Ấy nét có sạp ta bầu chìa Thôi chìa bà nạ cách rùi tới con lúc ọt bàn màu toàn Bần tay phát đâm phá nhau phê rẽ nít ta mà thơm á miên ca Sọc xa nó ở lọc à lấy Đôi bà tí cả rà ná Chìa bà bây đa sóng khung cồn nơi tì núc Pêl côn cháu miên tục thủ rẽ lột tay Từ miên ca kích cú ở nất ở sâu Thằng ngày này, lần nghịch này trời bởi chung, mình trời xong khăn ông vọt phòng. Thầm á, có mình bàn nâu châu ruông đòi lúc ăn nụ cụ, ôi máu chui cách ca nghe ấy nè. Bởi cụ khát sụp cướn, có mình cách phê rẽ, trời thọt, tu được tu, thọt vật chụ, thọt ấy nơi tì nốt đai, còn lúc ăn nụ cụ, ôi mơ thuộc bọn này.
nhôm nhiệt nơi tì krong phnom penh môi chùm nuôn nơi tam khát môi chùm nuôn có chông anh chơi mà châu ruộng khăn ông cam bị thị bọn này đai bần đã đòi xa à lấy nhôm nhiệt ban thua chia bần nạ cách ruột hỏi có mình ban máu có bán nhà chia bà chay lôi cạ bạ cạ rồi bò xênh xênh tam rồi dạ thơm à đam bay mà châu ruộng khăn ông cam bị thị bọn này bà đồ chân ế môn nâng xâm đánh thóa xâm xâm đánh thay lại nhầm nộp côn đọc mà chá chui ô bà thâm mà dám khơi nhìn chi bởi phép chạy xa đai như rồi bọ krom krua xa nây bà côn chìa ông mà chá bà krua khắp sơ cươn xa rạp hai nơi khăn ông sọc xài chùm ca chùn nộp bọt đôi tài nhôm nhiệt khăn ông phùm khăn ông sọc nâng lẹ khả nạ sọc tử lê sọc tật lệch sọc chân ngài bì tì krong chăng ná đồ chân ế hai nhôm nhiệt có kê ở nất kê ở sâu bần đây mà nụ dưỡng vì ả sáy tờ lơ cả skoal đó là nhôm nhiệt bàn thlọp skoal bè khu khát sự cương ní miên cật sắp là bay là bàn tam xùm lên vật chú nâng tu rửa tu tam bà bòn internet tu tèm bì phục lô kê skoal kê ở nất lô ná có bàn nhau bà cháy mà chô ruông tam là dạ khá nhôm gần à thơ mà phê chẳng à thơ mà bà mang ngay nâng rụt tờ tu là bà cháy mà chỗ bọn nâng này mà ngay từ này mà ngay từ nó kì áo tự vô với chai mà chỗ bọn chẳng hãy xong mà chia sài nhôm nhất mình toàn xong đài anh thoát ít lại nhầm nó còn môn chìa kháng đa âm tia dì ca phân phân ni nâu phùm bầy mía vọt thân áo của bông rửa xây chỗ bà cháy khăn ông bọn nít chùm nuôn buôn mơn riêng tia dì ca khao sài niếng nơi kháng vọt thân áo đá phùm bầy mía chùm nốn bí mơn riêng tia dì ca sạch tốt nhẹ bồ sát thơ ca nơ xoay rồi lũng chốt bọn ní chùm nốn bí mơn riêng ô ba xe ca chùm tiêu nết lý ế nhẹ xa mốt đòn lập bay nây bà chia nạ chạ Campuchia chô ruộng bọn ní đọc prám đô la ô ba xe ca xóm xe ly chia vì dìa và chạ ô bà thạ nơi cột mà phay bay có đôi chì vọt bà tùm bà đây nít chô bón chùm nuốn mà phay đô la ô ba xe ca xóm nhanh nâng ô ba sọ hàn ai nơi xa hạ rọt àm rịch đại dương thơ lọp hàng nhôm nhanh nhôm tí chì côn rồi bọ nhôm hôi đại dương thơ bón nữ ê rây sạc ngày môn nắng quạt chô bón nít chùm nuốn bay rối đô la ô ba xe ca khiêu cầm bưa nơi xa hạ rọt àm rết chốt bọn ní chùm nuốn mùi rồi đô la hai tục khá tiết nâng chốt đòn mở rồi thằng ngày ô ba xe ca xa rôn ní nơi xa hạ rọt àm rết chốt bọn ní chùm nuốn mùi rồi đô la ô ba xe ca xì nát dâm chùm nuốn bay rồi học xa pram đô la ô ba xe ca minh hiền nơi xa hạ rọt àm rết chùm nuốn mùi rồi đô la ô ba xe ca văn dung nơi xa hạ rốt àm rích chùm nôn mùi rối đồn lá ô ba xe ca cung thong xênh nâng ô ba sọ quen pinh chùm nôn mùi rối đồn lá nơi xa hạ rốt àm rích ô ba sọ cao bôn xênh ô ba xe ca chiêu thờ vi đài thật lọt chơi mà sọc mai thuốc bôn tiên mình đài lọc khám tế bà cừu khắc sơ cươn nâng quạt nì môn rồi hô thamay nì nì môn tất bôn quạt nơi bòi bạt ấy nâng đăng tầm năng đi phliếm chô bôn thang ngay bồ chìa nó bì rồi đó là đăng thà thang ngay phẩm phẩm ngay kì thư ni tiết gọt khơi nhận nất ở sâu đòi sử thiê chìa thà là cà lăng thaym bì rồi tiết trâu chìa buôn rồi đô la nư Long Beach, California ô ba xe ca ô ba xe ca xoay sô parina prôm tiếng bốt nơ xa rốt àm rích hà sập đô la nhôm pro chia ở bốc rồi bóng cột cư lục ba xoay xa rắc chùm nôn hà sập đô la nơi xa rốt àm rịch nhô mô ba sọc mê gia nô ba xe ca bích môn nơi bởi tế australi tì krong mel dù ra chô bôn ní chùm nôn pi rôi đô la ô ba xe ca kẹp xong nơi bởi vật khát xoay riêng chô bôn ní chùm nôn đọc mơn riêng ô ba xe ca nên hai nhôm nên chì nhôm ô bật thạ nơi khang khát tạ kéo chốt bọn ní chùm nuôn đọc đô la ô ba xe ca xương sọc kia prôm tiếng bót chì nhôm ô bà thạ nơi phnom penh chốt bọn ní chùm nuôn đọc mơn riêng tia dì ca đăng li hoa nơi xoay ẩn tô tam rồi dẹp bà kru nơi Soriya chốt bọn ní chùm nuôn buôn mơn riêng bà đây chìa bà con bàng viết sân à nơi vọt xùm pơ mía
$10 But they chicken so one of whom they what pray the weir, struck pray a back at the cow, chilled bond by moon reel. But they chicken pass around, compung the can camera thought no, no what put on, but they chilled bond from moy moon reel. Tonight, chip and not catch a look, mau die. But lee ham when not, nung pair a year from the bot, no pnum ping, chilled bond neck, pram moon reel. But they chicken torn terra. ពងតកងសាពះមានវ៉ែនតានេះចូលបន់ចំនួន10$ក្នុងវត្តបទុមបដីបដីជាប្រគុនថលថៃជាវត្តហានៅខាងត្បូងភិកខាងត្បូងភ្នំពេញនោះក្បែរព្រៃជ្រៃនោះចំនួន$20 ឧបាសិកានុលមលីនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រញោមនៅសៀមរាបដែលប្រគិនវលីនឹងចូលបន់ចំនួន$100 ឧបាសិកាឈីអគីឆេងណាឧបាសកលឹមវែងសៀងចូលបន់នេះ$10,000ប្រដ័យជាប្រគុនលោកឪនួនប៊ុនរិទ្ធគង់នៅវត្តពោធិព្រឹក្សសហរដ្ឋអាមេរិកចូលបន់ចំនួន$50 ឧបាសិកាសោមឈៀងនៅសហរដ្ឋអាមេរិកចូលបន់$50ឧបាសិកាសាន់លេងសហរដ្ឋអាមេរិកចូលបន់$100ប៉ណ្ណៃជាប្រគុនគ្រីសុខាអ្នកស្មូតអំបញ្ញមិញនេះគង់នៅខាងមុខនេះលើកទី1ចូលបន់$80,000រៀលថ្ងៃនេះមកឃើញជ្រះថ្លាថែម$20,000ទៀតដប់$10,000រៀលសុគន្ធជាតិកុំព្យូទ័រនិងបុគ្គលិកនៅទីក្រុងភ្នំពេញចូលបន់ចំនួន$13,000 $600,000ឧបាសិកាហុលសៅសុភីនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រចូលបន់នេះ $80,000រៀល ព្រះគ្រូសេរីវិសុទ្ធហូឈឿននាតជាព្រះលេខារបស់សម្ដេចព្រះសង្ឃនាយកនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាចូលបន់ $20,000រៀល ព្រះគ្រូវិសាលធម្មញ្ញិនសាន់មនោសាគង់នៅវត្តបទុមបដីចូលបន់ចំនួន $100,000រៀល ភិក្ខុអន្ត្រីយសង្វរោយ៉ាន់លេនចូលបន់ចំនួន $20 គង់នៅវត្តបទុម ភិក្ខុបញ្ញាវរោបុត្រសវណ្ណចូលបន់ $20,000រៀល សាមណេរព្រីងឆាងនៅវត្តបទុមចូលបន់ $60,000រៀល ភិក្ខុសេកមករាគង់នៅកត់ 23វត្តបទុមបដីចូលបន់ $50,000រៀល ឧបាសិកាសនហាំនៅសហរដ្ឋអាមេរិកចូលបន់ $100 ឧបាសិកាសួសសរឿនចំនួន $20 នៅសហរដ្ឋអាមេរិក ឧបាសិកាស្រេងស្រីណាម៉ាលីឡាំងញោមញាតនៅព្រែកហូចូលបន់ $80,000រៀលនិង $20 ឧបាសិកាចក់សរឹមចំនួន $10 ឧបាសិកាឆាយទូចចំនួន $5 ភិក្ខុត្រេងកំឡោននៅវត្តបទុមបដី $10 ភិក្ខុអេនសុភេងនៅវត្តបទុម $10 ភិក្ខុម៉ូតសុភានៅវត្តបទុម $20,000 សាមណេរខនសារ៉ាត់នៅវត្តបទុម $50,000 សាមណេរពៅប៊ុនវត្ថានៅវត្តបទុម $20,000 ឧបាសិកាប៊ុនសុខានិងបុត្រ $80,000រៀល ឧបាសិកាកាំងមួយនៅកំពង់ចាមចំនួន $10 ឧបាសិកាអង្គស៊ីណេនៅភ្នំពេញ $10 ឧបាសិកាប៉ុកឡាំងហាន់ $10 ឧបាសិកាសៀងលេង $10 ឧបាសិកាអ៊ុំអែមចំនួន $5 ឧបាសិកានីចំនួន $10 ឧបាសិកានីហឿនចំនួន $20 ជាញោមញាតនៅភ្នំពេញ ញោម ឧបា មហា ឧបាសិកា ទឹក ញៀន នៅ ច្បារ អំពៅ ភ្នំ ពេញ ចំនួន $50 ញោម ពុទ្ធា នៅ សហរដ្ឋ អាមេរិក ញោម ឈុន ពុទ្ធា ចំនួន $50 ពលីស ហែម វណ្ណៈ មក ចូល ថែម ទៀត ចំនួន $50,000 រៀល ទៀត នឹង ភរិយា នឹង បុត្រ លើក មុន $50,000 លើក នេះ $50,000 ទៀត ទៅ ជា 10 ការ ហេង សូន ព្រម ទាំង បុត្រ នឹង ចៅ នៅ សហរដ្ឋ អង្គ ចៅ នៅ សហរដ្ឋ អាមេរិក $50 ឧបាសិកាសេនឌីសេងហុយនិងកូនចៅនៅសហរដ្ឋអាមេរិកចំនួន $50 ឧបាសិកាជ្រូកវ៉នព្រមទាំងបុត្រចំនួន $100 ឧបាសិកាវួនមួយហាក់ហៅញោមល្មើយនៅសហរដ្ឋអាមេរិកចំនួន $100 ញោមញាតខ្ញុំកណាអាត្មាផ្ទាល់គឺញោមឧបាសករឹមឧបាសិកាផល្លានៅឯវត្តថ្នោតស្រុកពូរៀងខេត្តព្រៃវែងចំនួន $120,000
ឧបាសិកា1ណាគ្រីញោមនៅពោចិនតុង20ដុល្លារឧបាសិកាអ៊ុចអ៊ីមចំនួន15ដុល្លារឧបាសិកាសោមផាណាចំនួន15ដុល្លារឧបាសិកាសុតចន្ទាគឺមាក់អសង្ហានៅកោះកុងចំនួន10ដុល្លារឧបាសិកាហួតសជាតានិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រ100,000រៀលឧបាសកមិនសុនឧបាសិកាសុកសមួននៅខេត្តតកែវញោមទឹកសុតចំនួន50,000រៀលឧបាសិកាត្រាន់ធីហៀតនៅប្រទេសអូស្ត្រាលីចូលចំនួន100ដុល្លារអូស្ត្រាលីដូរជាដុល្លារអាមេរិកបាន75ដុល្លារឧបាសិកាសូវណ្ធាឧបាសកសូវណ្ណៈនៅអូស្ត្រាលីចំនួន100ដុល្លារឧបាសកលីកៅសកហេងនៅសហរដ្ឋអាមេរិកចំនួន50ដុល្លារឧបាសិកាខុនស្រីនួននៅពោចិនតុងដែលទៅបន់នៅឯស្រុកបោសែតចូលបន់ចំនួន20,000រៀលពុទ្ធបរិស័ទបន់ឆ្លងចេតីនៅឯបោសែតវត្តធុនសេរីរួមទាំងប្រសងផងដឹងតំណែងនេះក៏លោកចូលរួមចំនួន20រួមគ្នាទៅ231,100រៀលឧបាសកហងបុណានិងគ្រួសារនៅសហរដ្ឋអាមេរិកចូលបុណ្យនេះ100ដុល្លារនិងប្រគេនបច្ច័យ4ប្រគ្រូខាត់សុគឿន50ដុល្លារភិក្ខុមេងសុភានៅខេត្តកំពតចូលបុណ្យចំនួន100,000រៀលឧបាសិការស់ផល្លាចំនួន40,000រៀលឧបាសិកាសុកឡៃ50,000រៀលឧបាសិកាប៊ុនស៊ីណា40,000រៀលឧបាសិកាភីចំនួន10,000រៀលឧបាសិកាលីកញ្ញា10ដុល្លារលោកលឹមកុសលនិងអ្នកស្រីសុតវណ្ណៈ10ដុល្លារលោកជុំគៀននិងអ្នកស្រីសុតចន្ទី40,000រៀលឧបាសកប៊ុនឈុនឧបាសិការស់សុខុម100,000រៀលឧបាសិកាជូសង្ងួនម្ដាយរបស់សាមណេរ Friend នៅសហរដ្ឋអាមេរិក50ដុល្លារសាមណេរបដិជគុណ Friend Tiger នៅអាមេរិក50ដុល្លារឧបាសិកាជេងនីននៅភ្នំពេញចំនួន100,000រៀលខាងវត្តបទុមបដីព្រះមេតានុរៈង៉ែតរ៉ាល់វត្តបទុមចំនួន200,000រៀលព្រះមហាសំរិទ្ធនឿនវត្តបទុមបដី50,000រៀលព្រះមហាផុនផៃនៅវត្តបទុមបដី50,000រៀលសា14ទឹកក្រូច2កេសទឹកសុទ្ធ1កេសអង្គរ1បេជំទាវនេតមុំអ្នកស្មូតនៅតកែវចំនួន20,000រៀលលោកបាសិកាតាំងគឹមកោយមកថ្ងៃមុនម្ដងហើយឥឡូវផ្ញើ100,000រៀលចូលបន់នេះផងដែរញោមជាថាវីចំនួន100ដុល្លារញោមមីម៉ារឌីចំនួន50ដុល្លារមីម៉ារិន20ដុល្លារកិតគឹមហៀក25ដុល្លារបាសិកាអែលយូលីន20ដុល្លារឧបាសិកាជាចិនហៀង20ដុល្លារក្រុមគ្រួសារជាឡាឌី120ដុល្លារស្រីភួងបោកអ៊ុតចំនួន30,000រៀលឧបាសិកាវ៉ននៅសាលាលេខ5ព្រឹកមិញនេះចូលបន់ចំនួន50,000រៀលបដិជាប្រគុណគៀនមេងលៀងហៅនេនប៉ៃលិននៅវត្តបទុមបដី10ដុល្លារហើយតែកងឡានលោកច័ន្ទធាននិងភរិយាចំនួន40,000រៀលអាត្មាភាពចំនួន100ដុល្លារអង្គរ1បេភេសជ្ជៈ3កេសទៀនធូបមួយចំនួនព្រះភិក្ខុនៅសូយ៉ានេះចំនួន50ដុល្លារផងដែរដូច្នេះបានជាលើកឡើងមកអាននេះដើម្បីឲ្យញោមញាតិពុទ្ធបរិស័ទដែលជាម្ចាស់នឹងបានដឹងបានឮព្រោះគាត់មិនបានមកពឹងអាត្មាជាមុខជាមាត់នាំរបស់ទាំងនេះមកដូច្នេះអាត្មាមកនឹងពំនាំយកសេចក្តីនឹកអលឹកចូលរួមរំលែកទុកនឹងបច្ច័យថវិកាខ្លះៗយកមកចូលរួមក្នុងកម្មវិធីបុណ្យនេះក៏សូមតំណាងឲ្យម្ចាស់កម្មវិធីបុណ្យសូមសម្ដែងថ្លែងអំណរគុណដល់ញោមញាតិពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់និងគ្រប់ទិសទីដែលបានចូលរួមក្នុងកម្មវិធីបុណ្យនេះសូមទេវតាថែសាការពារឲ្យបានសុខឲ្យបានចម្រើនទាំងអស់គ្នាហើយសូមជូនបុណ្យកុសលឲ្យបានដល់ញោមញាតិពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់យើងអនុមោទនាជ្រះថ្លានឹងបុណ្យនេះទាំងអស់គ្នាសូមអនុមោទនាប្រគុណជាអង្គម្ចាស់ឥឡូវឃើញថានៅពេលដែលមានមនុស្សស្លាប់គេអាណិតគេអាសូរគេបានជួយសង្គ្រោះគេបានចែករំលែកដូច្នេះតាមបែបពុទ្ធសាសនាយើងទង្វើបែបនេះមានន័យថាម៉េចទៅហើយពុទ្ធលោកអប់រំឲ្យមនុស្សជួយគ្នាអញ្ចឹងឬឲ្យមនុស្សស្អប់គ្នាហើយបើគេជួយគ្នាអញ្ចឹងគេចេះអាណិតអាសូរអញ្ចឹងបើតាមធម៌ពុទ្ធទៅគួរតែបកស្រាយថាម៉េចមកពីហេតុអីដែរប្រគុណជាអង្គម្ចាស់សូមរតនាដោះស្រាយបស្សវៃចនាំងហង្សសត្វាបបិទ្ធព្រះមហាថែដ៏ចម្រើន
chúng tôi nhiều nhiệt Phật Thầy Bò Đại Phật từng lại để ban miền sự thiê trẻ là cho rung chân này chỉ vui nâng vật trụ khá sụp cươn tam ra phô tử sạch nà bóng trung trạp và các phần đánh thả ca nất ở sâu khăn ní ca chui dứt chất tục đặc sống cổ ní từ vinh từ mộc tam phở phốt thả đầy ca bóng thả ca sống cổ ní từ vinh từ mộc nó mất nơi sẽ đầy sốc ca nất ca sâu ní ca chô rung chân này cư chỉ ca rung nư mơ ra nạc tục chú mùi nâng phóng trú khát sụ cươn đại công phong tầm miên sạch đây tục triêm cọng chỉ tì bóng phót nốt cư ca sống cổ tự đo nét đầy sạp bắt bóng chỉ vật tam phở phốt phóng trung trạc phá ca sầm bánh thơ ca sống cổ nó ông mẹ chá sông tiền trì ca sống cổ trời hào ý bố rán kì bồ thà chùi khní khăn ông kìa khó kế sqal nè nà mùi ban thà chỉ mất lọ rò bỏ dưỡng cứ kê xâm qua nơi phê dương miên tốc ba dương miên tốc miên phây chanh mốc nà nụ mò chui nà nâng hào chì mật lọ xâm mọc trọng đại dương mình cua lẹ bong dương mình cua plek tê chì mật cua xà lạnh rộp an bần tay bầm mật nà dương miên ấy hộp chăng anh dương miên mốc miên mốt màu ai kết kết kênh bàn hộp chốc đó là dương miên tốc pra khluôn rốt bát bài khăn ông ao dương ọt chui mật nâng mật lọ tê bạn chỉ kể tha chui khnía khăn ông kia cro nà nà chui khăn ông kia cro ní chìm mất lõ đại dương mình cua nâng bẩm lịch bàn tê bởi con nói khăn ông sạc sá lục hào thật sân cru đại bà lấy cái hào thật sang gà hạ sang giật rất thật sang gà hạ khám ai thật sân cru sân cru hiệu tam bị sang giật rất ní sang gà hạ thò cho sang gà hạ thò rồi bọc bột thật sạc sá nụ bà ông xâm đánh thả ở dương miên sang gà hạ thò nâng bà màn giang xông ni môn prap hoàn tế thế rẽ bộ tất bệ mạ hạ thái đồ chùm ràng tam bộ phút thật đề ca bộ ông trung trắc bộ ca sân đánh ông phi sang cả hạ thoa thoa sân trô khăn ní miền buôn bộ ca nó ông mới chắc xong tiền trị ồ ruột nâu rõ ngay nâng sân trô khăn ní miền buôn bộ ca ta buôn bộ ca nâng xây khá xong ni môn rõ thì môi tiền nẹ ta chạy rùm lệ nâu tiền nó bọc luôn mập châu rùm chùm này đâu chỉ nhôm nhịt bà con mẹ chạc cổ bóng nó bàm cho rùm chùm này nếu mà là nạc tục là bà cổ khắp sự cươn nếu quạt miền kia phải chay miền kia lôi miền kia cạ miền kia xăm phải rẹp mà chùm nuôn cho rùm chùm này nông tin ní kia áo chùm mua thật tiền nẹ nóng mẹ chạc xôn tiền triệp ní tìm mùi ai tì phí phải dạ vía cha phải dạ vía cha nóng bàm tích ở đây tha nơi khả năng tay ca mà vị thi bọn đi nhôm nhiệt mà chùm nốn cho ruông chùm náy nhôm khá lạc chè thoa xa mâu gọt chùi xa mâu kê tư nha nhôm chùi sốt cao và đa ấy nà mát xa ca lô bà cha riêng chôn chát cháy ấy sốt bọt sốt nà mát xa ca và rất thả nạc trái xa ma tiên xa lấy kia đám prao phía phía ruột phía xa khả năng tay ca mà vị thi bọn chùi phạc nhiêu bạc mình khám mang ấy sắp bài giang lý hào ý kì áo chô thà phì dẹp vị chá bà phía phì rô phì xa ai tì bây át thà chạ rì giá thơ khuôn ai ngươi miên bà giao thơ khuôn ai ngươi miên bà giao đốt mật đếch nhu nghiết phút bò rì sát đô chân ức nông cây trăm mà vị thi bòn ní bà dư nghĩa thà bòn mờ rà nạ xong cổ thật đó là một nụ sạp xong cổ thật đó là nè sạp bạc bông chì vật tiếng sống cổ tiếng nhiệt là bọn nẹ đầy sạp bắt bọn chí vứt nâng sống cổ tất đó mà nâu sạp anh chẳng phải dạ việc à ta chạy ra già nâng phơ khuôn anh ơi miên phải giáo ích đôi chân ức nâng cách trăm mà vị thí bọn nâng nhôm khá trâu chui chặt chay kre Tesna chui chặt chay trương sở ca rạc bầu chia tiền thuốc bay xây bởi đây mà lưu sạ sắp bay giáng à nâng hai phơ khuôn anh ơi miên phải giáo ích nâng cách trăm mà vị thí bọn ai tì buông xa mà nà thật ta mình bà căn khuôn nà nhớm mình bà căn khuôn thả anh kì mình bà phóng anh mình tư có phần tay trâu tầm mà châu rùm chùm mùi kì tùa bây tà kì mình bà phá tơ ngay nâng tiệt nâng sạp ngay thổi tiệt dương sạp kì tà chùi mà đoan ngay nâng nhuông bà ông cổ khá sở cư sạp ngay kháu tiệt xây tiết bà có thịt sạp hình chân tế dương châu rùm chùm này dương mà châu kì kì tà châu dương chùi kìa mà đoan mà nè chẳng phì kì còn phung miên tốc nghĩ ca sân cổ buôn bà ca ní đại bà phút bà ông trông trạc bà ca sân đại ta chia sang cả hạ thó đó bọc mà nó sân cổ khăn ní từ vinh từ ngọt cho lại bàn bà nè lưu lưu hoặc hạt giang ná
សូមព្រះមហាថាជួយបំពេញសូមរតនានិមន្តសន្តរង្ខាវៈចម្លើយដែលអ្នកបានឆ្លើយមកពីរស់ពីសាមេត្តលអត្តេបណ្ឌិតសម្លេងនោះស្រួយស្រោបដោយគេបោកអំបែងកែវប្រគុណហើយបើកុំឃើញប្រភពផ្ទាល់នឹកស្មានថាមនុស្សនឹងប្រប៉ុនពីងអង្គសម្លេងប៉ែប៉ែដោយតាចាស់អាយុ 65 ហើយដល់ឡមកឃើញមុខតោជាងអាត្មាផងប្រគុណជាអង្គម្ចាស់យាយតាច្រើនហៅឈ្មោះពិតថានៅសូរិយាបណ្ឌយាយបណ្ឌតាហៅថាលោកតាឌីលក់មុងហើយញោមមើលមុខលោកដូចឌីមែនទេអត់មើលប្រភពដូចឌីហើយសំឡេងប៉ែប៉ែល្បីណាស់មកត្រួយខាងកើតទលេមេគង្គទៅកើតសង្ឃជួនភៀងអស់ហាមានពីណាទៅសូវចូលចោះទេបនណាក៏លឺទៅនៅសូរិយាលោកតាឌីលក់មុង ឥឡូវថ្ងៃនេះមកបង្ហាញសម្លេងឲ្យយាយតានៅកំពង់ឆ្នាំងនេះបានស្ដាប់ឬសូរស័ព្ទស្ដាប់ពិតជាពីរោះមែនប្រគុណម្ចាស់លោកថាសង្គ្រោះនឹងវាមាន 4 ទៀននាក់បានអីចែកយំលែកគ្នាបយៈវាចៈជួយពូលពាកសំដីលួងលោមគ្នាកំពុងតែតបប្រមល់គិតអីមិនចេញអ្នកខ្លះចេះស្មូតចេះជួយសូត្រធម៌អាចជួយគ្នាទៅនឹងបយៈវាចៈ អត្តចរិយាប្រព្រឹត្តជាប្រយោជន៍ដល់គ្នានឹងគ្នាមានន័យថាកុំចាំគេជួលអីចេះអីជួយនឹងផងគ្នាកំពុងមានទុកហើយសមានណត្តតាហ្នឹងទម្លាក់មានអ្នកឲ្យស្មើកុំប្រកាន់ខ្លួនថាអញមានជាងគេអញបាច់ទៅជួយអ្នកក្រអញអ្នកធំអញបាច់ទៅជួយអ្នកតូចតាចកុំចឹងអីក្នុងស្រុកភូមិកើតចាស់ឈឺស្លាប់កើតមកជាតិធាតុមកចានស្លាប់ដូចតែគ្នាទេបើមិនជឿអាត្មាចាំមើលតាពីរយឆ្នាំតទៅមុខទៀតខ្លួនយើងខ្លាចជាក្បាលខ្មោចយ៉ាងទាំងអស់
ឯងតែ 200 ឆ្នាំ ទៀត មុខ ទៅ ទៅ អញ្ចឹង ដូច តែ គ្នា ហ្នឹង អញ្ចឹង បើ សិន ជា 200 ឬ ថា 100 ចុះ កុំ ឲ្យ យូរ ពេក 100 ឆ្នាំ ទៀត បើ មាន គេ ធ្វើ បន នៅ តំណឹង មុខ លោក ទេស ក៏ មិនមែន អញ្ចឹង មុខ អ្នក ស្ដាប់ ធម៌ ក៏ មិនមែន អញ្ចឹង ដែរ អញ្ចឹង ហើយ មនុស្ស តែ កើត ឡើង ជួប ហើយ តែ ជួប តែង ព្រាត់ ហើយ តែ ជួប ហើយ ព្រាត់ កើត ហើយ ចាស់ ឈឺ ស្លាប់ បើ ដូច នេះ ការ ជួយ គ្នា នេះ គឺ ជា ការ ប្រពៃ ណាស់ ក្នុង ស្រុក ភូមិ ថ្ងៃ ហ្នឹង គេ មក ជួយ យើង ប៉ុន្តែ ថ្ងៃ ក្រោយ យើង ទៅ ជួយ គេ វិញ ហើយ បើ យើង មក ជួយ គេ ថ្ងៃ នេះ ថ្ងៃ ណា យើង មាន ទុក្ខ មាន ភ័យ ក៏ មាន អ្នក ដទៃ គេ មក ជួយ យើង វិញ ហើយ តែ យើង មិន អើ ពើ ជាមួយ គេ ចាំ មើល ដល់ យើង មាន ទុក្ខ អង្គុយ យំ គ្មាន បណា ទៅ អើ ទេ ញោម ឯង បាន ជា លោក ថា អ្នក ស្លាប់ ទៅ អ្នក នៅ រស់ រៀប ចំ បន នឹង វា មាន 3 ទី 1 ជា បណកិច្ច គឺ បន គេ ធ្វើ ថ្ងៃ ស្លាប់ នោះ គេ រៀប ចំ បូជា ទុក ដាក់ សាក សព នឹង ដោយ ពិធី 4 យ៉ាង បើ មិន កប់ ក្នុង ដី ប្រដែត ក្នុង ទឹក ទេ បូជា ដោយ ព្រះ អគី រិយ ទៅ ចោល ក្នុង ព្រៃ ការ ពិធី រៀប ចំ ទុក ដាក់ សាក សព តាម សម គួរ ដែល ខ្មែរ យើង និយម សព ថ្ងៃ គឺ បូជា ដោយ ព្រះ អគី ឬ ក៏ កប់ បច្ចុះ ក្នុង បធរណី នេះ គេ ហៅ ថា បន ជា បណកិច្ច ហើយ បន្ទាប់ មក ទៀត គេ ហៅ ថា បន មរណៈ សង្គ្រោះ គឺ សង្គ្រោះ ដល់ ក្រុម គ្រួសារ អ្នក ស្លាប់ ដោយ ធម៌ 4 ដំបញ្ញ មាញ់ ហ្នឹង ព្រម ទាំង សង្គ្រោះ ដល់ អ្នក ស្លាប់ ផង រួច មួយ ទៀត បន ទី 3 គេ ហៅ ថា បន ទក្ខិណានុប្បទាន ការ ឧទ្ទិស កុសល បញ្ជូន ទៅ ព្រះគុណ ឲ្យ សង្គ្រោះ ដល់ អ្នក ស្លាប់ ទៅ នោះ តើ គេ សង្គ្រោះ របៀប ម៉េច ខ្លះ ដែរ ព្រះគុណ ជា អង្គ ម្ចាស់ ព្រះ គ្រូ នៅ សូរិយា ហៅ លោក តា ឌា លក់ មុង ហ្នឹង សូម អរិទ្ធនា ឆ្លើយ ហន្តេ ភេរៈ បព្វិត ព្រះ មហា ថេ ដ៏ ចម្រើន ចំពោះ ការ សង្គ្រោះ ទៅ ដល់ អ្នក ដែល ស្លាប់ បាត់ បង់ ជីវិត ទៅ យើង ជា ពុទ្ធ បរិស័ទ ឬ ក៏ ជា អ្នក ភូមិ អ្នក ផង របង់ ជាមួយ យើង អត់ មាន អី សង្គ្រោះ ដល់ អ្នក ស្លាប់ ទេ មាន តែ ការ ធ្វើ បន ធ្វើ ទាន ការ ធ្វើ បន ធ្វើ ទាន បញ្ជូន ទៅ ឲ្យ នឹង ហើយ ជា ការ សង្គ្រោះ ដល់ អ្នក ស្លាប់ បាត់ បង់ ជីវិត ណ អង្គ ម្ចាស់ សូម ទាន ជ្រាប ធ្វើ ទាន ធ្វើ បន បញ្ជូន ទៅ ឲ្យ អ្នក ស្លាប់ នោះ គេ ធ្វើ រមិច ខ្លះ បាន បាន ដល់ អ្នក ស្លាប់ សូម និមន្ត ប្រាប់ ឲ្យ គេ ដឹង សូម អរិទ្ធនា គេ ធ្វើ ដូច ប្រគុណ ម្ចាស់ កំពុង តែ ធ្វើ អញ្ចឹង ណា សូម ទាន ជ្រាប នឹង អង្គុយ ថ្មឹង សាពះ អញ្ចឹង ឯង ប៉ុន្តែ ឲ្យ ធ្វើ តែ ប៉ុណ្ណឹង ដូច អត់ ជឿ ឥឡូវ ធ្វើ ដូច ប្រគុណ ម្ចាស់ កំពុង ធ្វើ ឥឡូវ នឹង ប្រគុណ ម្ចាស់ កំពុង ធ្វើ គឺ អង្គុយ សាពះ ធ្វើ មុខ ជូ អែម ជូ អែម អញ្ចឹង ធ្វើ អញ្ចឹង ឯង ដូច បក ស្រ័យ នឹង អត់ ទទួល បាន សូម និមន្ត ម្ដង ទៀត ហន្តេ ភេរៈ បព្វិត ព្រះ មហា ថេ ដ៏ ចម្រើន ប៉ុណ្ណឹង ហើយ ញោម ទៀត ញោម អញ្ចឹង មាន តែ បន្ថែម អញ្ជើញ អាចារ្យ អញ្ជើញ យាយតា និមន្ត ប្រគុណ ម្ចាស់ រៀបចំ គ្រឿង សក្ការៈ បូជា
tiền thô bài xây bà rây mà lưu xa sọc bài giang miền tổ bò bà biết ấy sọc bài giang tổ hóa nâng kì riêng chẳng nâng ếch bòn nâng ngọc xông tiền chìa riêng bàn mà cả nạp sân đây cho đôi chìa sát đập này mình toàn khá đau bà ruông bàn cam bị thi ở tư bôn chun đo nẹ sát lập bờ nẹ nơi ruốc nè mình toàn chê mình toàn đăng mình đai châu vọt châu hoa mình đai sát đập lục tê sát nạp và tiệt cho miệt đa bây đa sát lập đăng thư mạch thế bởi bàn sát đập lục tê tư vừa chê về đăng khá đó là miền tục miền tù khuôn anh miền phê rẹ khuôn anh sẽ nọc chê thư hỏi chặt đo tần lục prap cho bác anh đăng thư mạch cho sát đập lục tê đá tha thư ao nẹ sát lập đăng thư ở mạch trong đăng tha bờ miền nè sập từ hao nè nở ruộng nâng ở trong ngày bàn bon đòn nè sập nâng thưa là biết mất đầm bây giờ bàn mới prap ở khắp khắp bài ở việc bị ruộng phía xa phải chân mà hạt đất chun dây chun ta chun là cha và kinh và song vào mưa sông ni mồn tuần này chăm chỉ đẹp cả đà là tiền cho bây giờ đầm bây bàn bon sờ đòn nè để sập bắt bon chỉ vật nè để nơi ru hiền miền chỉ vất kịp với chỉ bón tẹt cái na nô cực tiền với tẹt cái na nô cực tiền này sao cứ chỉ cách cam mà vị thế phải chôn bài phải chôn tấp phải chôn bón cỏ sót áo nè để sắp bắt bón chỉ vất còn toát phải qua sạp tư nè chỉ tẹt cái na nô cực tiền có bón đại tùng vơ này ca vơ bón tẹt cái na nô cực tiền nè về miền lệ cả nặng về miền sơn than bay xây cái này dương trong cái ban bom trong cái ban bay đòn nẹt để sạp bắt bom chỉ vứt ụ thì ho thật của quân mày cha trong nhà bay từ ao bom phố nơi trời mà hàng không có phần là mình toàn miền bay phong mấy nhà ấy từ ao tu bằng non gặp nhà bay có phần là bị ọt miền bay với nhà ấy từ ao chẳng toàn từ ra bay mà sân với ban chia cả na ta vươn đôi của quân mày cha không tin ấy vì buộc bom việc ca láng đòi coi nhà kỵ thì già và thâu từ lại đốc già tì môi tiền là mày dẹp bọn ca đang phi ca thơ tiền à lời tiền dường thơ tiền à mình sẽ tiền tiền thoa mà tiền bàn thơ ngay này sẵn đây và thoa tiền sẵn trẻ phí chứ thoa mà tiền chưa anh dây chưa anh ta chưa anh có thơ bò để sát nhiều cất tử vô cho luôn và xa thôi cho nên là hát và bò biết ấy sắp bài giang nắng à nâng chi à mình sẽ tiền tiền nó có bàn thơ rồi và con mày chắc có bàn bằng phình này đi tiền mày dẹp bọn ca đang phi ca thơ tiền tì pi xây là mày dẹp bon cát lang pi cà phừ sao mà cha tiên và thiên bon bon ông câu cha mật thẹ mà đẹp là thằng ông ban đẹp chom mảnh môn nâng bờ sông kim đan đẹp của đất ban sama tiên sao lái cát sao hay cái này nâng à nè nó cái này nâng ban cát sao hay mùi tiết phi vân ni mày dẹp bon cát lang pi cà chim đan mê ta phi vân ni à quỳ sừng ngột sừng ngạt chân tứ bà chun bon bà chun cơ sở phía bình nế hai phô bà ca rây chun bà cha chun là nụ chun miệt đa bây đá đại chỉ phô bà ca rây rồi bọc luôn ai mà đạp bà thoa tiết nát đang bấy ban chỉ thoa mà nêu vấp xùm rắp đập chung chun bà đệ sơn thích tất cả cái này là ồ nè à nâng phía bình nế mày dĩa ai môi tiết ạ bà cha chả nạ mày dĩa bon ca lan phi cà ra ca phổ rục cao cà rai khía từ bên từ mờ lướt đây xùm phía bà thoa tiết nát chỉ ca phổ rục mù tà thoa mà kia rồi mẹ ca cổ rúc chung phu và thoa đai bà con mẹ cha cổ phung ta xâm đai bà thoa tì sna bao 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 nâng nâng áo chê thoa mà cổ rúc ca cổ rúc chung phu và thoa nâng bàn bón bàn bà giáo bà nàn được xong à bà cha chỉ nặng mẹ ghét bông bông con cháu xung phê nhiều cất tỷ vua xung phê bà xong cổ bài giang tên ó chi à bà cha bà chỉ nặng mẹ ghét bông được ca là người tiệt mười tiết vây dìa vạch chạm mà dạ bon cát làng phi ca chui khna khnay rốt tóc bằng ra kiêu lực tục lực đạ nhôm khá thử liên chan có liên tư thử liên tiết có liên tư thử đong tư có đong tư trừ riêng chom phía sạch dạ và kê lúc có riêng tư việc cát bàn chì bon khẩn tì này tiết mười tiết phát ta thoa mà tê sả na mà dạ bon cát làng phi ca sẵn đánh và thoa tê sả na đọc bà con mà chạm bè mà hạ khắp sự cương đánh công cháy tầng ốc có ra chè tê chè tập bà con mẹ cha mồi đấy đòi lại chân quạt chè tiệt ná bàn bà câu khát sợ cướp nên môn bà con mẹ cha ruộng nên khi ông cái ná mặc sầm đầy bà thoa tiệt ná chay được dây được ta sắp thì ao chua ta thoa mà tiệt ná mà dễ bón cá là ông pí cá sầm đầy bà thoa tiệt ná cùng phong ta sầm đầy bà thoa tiệt ná hao dây ta nhiều nhiệt quốc ta bò để sát trong trạm sắp bà thoa tiệt ná tiệt bón cá là ông pí cá sắp bà thoa tiệt ná thì ao chua ta thoa mà sạ và nặng bà dễ bon cát lang pi cát đáp bát thoa tisna
ស្ដាប់ពធទេសនាហើយបានបន់កុសលចែកបន់ឲ្យអ្នកដតីផងបត្តានមោទនីមយៈបត្តិទានមយៈបន់កើតឡើងអំពីការចែកចំណែកបន់ឲ្យអ្នកដតីឲ្យនិយាយលោកតាម្ចាស់ទានប្រធានបន់បញ្ចប់បន្ទាប់ពីចប់កិច្ចការមកវិធីបន់ទៅលើកមីក្រូទៅចែកបន់យាយតាញូញិតពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់គេឲ្យឈ្មោះថាបត្តិទានមយៈបន់កើតឡើងអំពីការចែកចំណែកបន់ឲ្យអ្នកដតី ឯមួយទៀតបាតានមោទនីមយៈបើគេឲ្យបន់ហើយយើងត្រេកអរអនមោទនីត្រេកអរបន់កុសលទៅវាកើតបន់ឯមួយទៀតតថោជុំកម្មំធ្វើទឹកថេឲ្យល្អតម្រង់ទឹកថេឲ្យល្អធ្វើបន់ប្រកបជាបានបន់ធ្វើបាបប្រកបជាបានបាបនេះបានជាបានបន់កុសលពីព្រោះតេកេណានុពទានប្រកបកិច្ច២ហេតុ៣កិច្ច២នេះ អាចិន្នកិច្ចនឹងអទិសកិច្ចអាចិន្នកិច្ចនឹងហើយដែលប្រកបនឹងកិរិយាវត្ថុទាំង១២បានដូចជាយើងចង់ផ្ញើបាយទៅឲ្យអ្នកដែលនៅត្រើយម្ខាងអញ្ចឹងឥឡូវយើងបានបាយមកដល់បានបាយហើយយើងត្រូវប្រគិនយើងត្រូវបញ្ជូនទៅឲ្យការបញ្ជូននេះបល័យគេឲ្យថាអទិសកិច្ចអ្នកមានលក្ខណៈអញ្ចឹងប្រកបទៅដោយកិច្ច២នៃតេកេណានុពទានហើយ ៣យ៉ាងនោះទី១តេកេណីយសម្បទាយៈបរិបូរទៅដោយអ្នកមានសិល ព្រះដាក់ពីហកៈអ្នកមានសិលបានធ្វើឲ្យនិមន្តព្រះសង្ឃមកចម្រើនព្រះប្រសស្អែកប្រគិនវេផតតាហាប្រគិនព្រះសង្ឃដាក់ឆ្លងជាកិច្ចបង្ហើយបន់ទៀតធ្វើជាមួយព្រះដាក់ពីហកៈអ្នកមានសិលមិនត្រឹមតែពិខុសសង្ឃទេលោកតាលោកយាយយើងញាតសាធុសប្បុរសដែលគាត់បានសមាទានសិល៨ក្តីសិល៥ក្តីសិល១០ក្តីបានធ្វើជាមួយគាត់អទិសតែឲ្យពុបការីជនដែលស្លាប់បាត់បង់ជីវិតបានទី២ទាយកាហ្នឹងអទិសសេនៈមិនចាស់ទៀនប្រធានបន់ចូលប្រគិនច
mình miên lúc ấy cha mình miên nét đất tây ấy na cai pi mà cha bón cho bậc kia đi vì buộc cách đi cách mà cha bón nét cho bậc kia thôi chứ thời cửa đầu tiên nó bao dương dương thai dương thưa tiên ấy bắt nó dương ở cửa đầu tiên phong dương thưa tiên này toa đáy là hạt hà năng tiền năng tiền tệ ao tiền này toa đáy áo dương cửa đầu tiên là bao dương sạc cái chán tiền năng tiền tệ tiền nè cửa đầu tiên là bao dương tiền nâng chỉ tỷ pi ai tỷ bay pe ta năng ăn là mô tiền nên nhé nè đại sát tới kỳ mất ăn là mô từ nia tây ó bón của so đại nhu nhiệt tiền của quân bạch cha ban phu không là cả nít ba kê mà ban đăng tê lô bạch cha non giang canh non ít mình nia di tê và ta ở tức bông sao chung từ thằng cào và to từ ao tiền này riêng mà lo phải chọc tách này chạy để nan được tiền đam bay và kinh và quân bạch cha mà hà thái đang lùi dây lùi ta nhu nhiệt và quân bạch cha pro bón ấy ban gió miên và man và nè lừa phải nâng mình che thế từ xu phèn luôn bón cho tôi mà ra tên này cân na o bà con na toàn là chỉ bắt chẳng bàn chành bởi mình cân mình chành nhè nơi sau thường cứ kè toàn là cọt chỉ bắt tính mà chành chìm lau mà chẳng tới nghe dồn chẳng bàn cái thà mình nuốt khmau nấy mình thò mà đà đấy khmau miền chiết na nhộn đấy cái thà nè khmau nó côn chay và ấn nè nè so đôi chân côn chay trầm tê và đà đấy ai chẳng bà con mà chả nấy cho xài hò bị bà ăn này bàn sờ bò sờ điên bà ăn bàn chlát chlòi lằng râu bà con chìa ông mà chả chlòi bì rùa hai bà nà thà má con nà bà chạ đòi khlây thà bôn tẹ khai nà nụ bà tiên nâng thư bôn nâng cư miên ông bay tì mùi mà chả bôn chô bà kênh phá tò chả lọc bì mục lúc mà hát mà chìm ám có mòi khan là bôn bà nà đòi chô bà kênh phá tò tì bì mà chả bôn nâng nèo tư sập xìu về bàn đòi miệt đá bây đá đôn ta chmô ấy sập xìu khôn ai ai bơ mình chê hợp tư tê tha ta mà cha vi tha mạch tha ta ông thư bồ à cha bê tha kru kì mò bằng riêng dương ai tư hơi nông ngộ tha ta ông thư ai tì bây nè sạp nâng mò tử tu rồi hai bơ nè sạp nâng mình đăng tê à cha chui tiên hơi nông khá nê sốt dàng canh y mê nê dê tê vật ta tê vía con thua nê vê tử dũng bà đàm phá nha tam tê vật đà tử tê vật đà tử pháp à nâng bà nai nè tè khá nà nô bà tiên cô xâm khăn khá lâm bạch đồn bón bây châm nô bà nâng á hồi bơ mê lô ngà kà lai nâng hơi vít ọt bàn tê dô à cam vị thi bôn ní tê chê cam vị thi chụp liêng sà bái chân anh mọt tà nẹ nơ ruộng nẹ sạp khám yên bán ấy tà tù tê chẳng có mọi rùm lông à cách cam vị thi bày năng bà con chìa ông mà chá bà kru nơ sâu rì gia bàn vô ha pè xùm lên xuôi sạp bàn lưu prư ọ kà giá dê dê plịch sà lá ta plịch
បរិយកុមារាកុមារីភ្លេចលេងដីភ្លេចបាយលុកបាយលោដកករមើលអងណានោះសំលេងប៉ែប៉ែនោះដល់តែមើលចង់ឃើញវាសមនឹងនៅក្នុងមនុស្សជាងផងណាព្រះគុណណាអើយព្រះគុណឥឡូវប្រគុណឆ្លើយមកទៀតចុះបនតៈខេណានុបទាននឹងវាមានឈ្មោះអីខ្លះគេធ្វើអាម៉េចខ្លះទៀតមានប្រភេទបនអីខ្លះដែលហៅថាបនតៈខេណានុបទាននឹងសោមរតនីបញ្ចេញពវាចាឲ្យថ្លាតជាជូនយាយជូនតាមកទៀតមើលសោមនិមន្តបបិទ្ធព្រះមហាថែដ៏ចម្រើនយោមមើលឃើញអាត្មាទេយោមអត់ឲ្យលោកខ្មៅពេកមើលមិនឃើញទៀតកុំឲ្យចេះថាថាពេកទេណាលោកខ្មៅខ្មៅពេកមើលមិនឃើញស្អាតប៉ុណ្ណឹងដែរតែគេថាខ្មៅទេអាត្មាស្អាតចង់ជាងប្រគុណម្ចាស់ផងដូចនឹងឌីអាបែបប៉ុណ្ណឹងណាយោមស្អាតព្រោះវាទល់តែតួកំទល់រឹកស្អាតស្អាតមកដែរតាព្រោះស្អាតប្រហែលកណាណោះបានគេយកធ្វើតួកំស្អាតមែនអរគុណកណាបន្ទះឯណានុបទាននេះមានលក្ខណៈច្រើនជាលក្ខណៈបន7ថ្ងៃផងជាលក្ខណៈបន100ថ្ងៃផងជាលក្ខណៈបន់ខួប1ឆ្នាំ2ឆ្នាំនឹងសរុបមកសពតែជាតៈខេណានុបទានហើយនាំម្ចាស់សូមទានជ្រាបកណាអរគុណណាស់ត្រូវហើយកណាក៏យល់ស្របអញ្ចឹងដែរនឹកឃើញទៅជាមួយប្រគ្រូខាត់សុគឿនទៅឥណ្ឌាទាំងអស់គ្នាអាត្មាក៏គេមិនសមថតប្រគ្រូខាត់សុគឿនក៏គេមិនសមថតជនជាតិឥណ្ឌាសមថតទៅលោកជាមួយរហូតអាត្មាដល់បន្ទុកឈរទៅមើលគេហេតុតែគេមុខស្រៀងគ្នាគេថតតែគ្នាគេហើយមើលយូរយូរទៅសត្វតែស្រីស្រីមកសំថតជាមួយដូចម៉ែហើយកូនអញ្ចឹងឯលោកឈរទៅត្រឹមក្លៀកគេគេមិតគេអ៊ីងគេអ៊ីងហើយមុខស្រៀងស្រៀងគ្នាគេថតរហូតដល់យើងដល់បន្ទុកឈរទៅមើលអាត្មាគេអត់សំថតមកវាឯងវាអត់ស្អាតគេនោះហើយដល់គេស្អាតអញ្ចឹងបានគេសំថតប្រគុណម្ចាស់បនតៈខេណានុបទានវាស្ដែងចេញមកអង្កាលពីថ្ងៃស្លាប់គេហៅថាមគ្គតកទានឬមគ្គតកផតហើយបន្ទាប់មកទៀតសង្កទានសង្កផតមកដល់ថ្ងៃ7ថ្ងៃបន7ថ្ងៃបន100ថ្ងៃបនមកខួប2ខួប1ឆ្នាំ2ឆ្នាំអានឹងជាបនតៈខេណានុបទានទាំងអស់ប៉ុន្តែវាឆ្ងល់ទៀតឲ្យចុះបើតៈខេណានុបទានក៏តៈទៅមកចាំម៉េចរើស7ថ្ងៃចុះបើ8ថ្ងៃវាអាម៉េចហើយបើ6ថ្ងៃវាអាម៉េចបានជាគេធ្វើ7ថ្ងៃអញ្ចឹងសូមនិមន្តប្រាប់អាណាមដឹងដែរឃើញតែគេធ្វើដែរឃើញតែគេធ្វើមកដឹងតែ7ថ្ងៃដឹងតែ100ថ្ងៃកើតមកពេលណាឃើញគេធ្វើពេលហ្នឹងតែម្ដងឲ្យតែមានមនុស្សស្លាប់តែប៉ុណ្ណឹងដឹងមកពីប្រភពណាខ្លះតែយកមកពីប្រភពណាខ្លះបន7ថ្ងៃនេះប្រគុណជាអង្គម្ចាស់ញោមញាតសាទុសពរោះប្រសរីទាំងឡាយជាទំនៀមទម្លាប់មិនមែនជាពុទ្ធបញ្ញាទេក៏ប៉ុន្តែជាបរិស័ទនិយមវិញប្រគុណម្ចាស់ជាបរិស័ទនិយមវិញនិយមធ្វើតតគ្នាមកឃើញពីផ្ទះមួយទៅផ្ទះមួយឲ្យតែមានមនុស្សស្លាប់គេធ្វើ7ថ្ងៃឲ្យតែមានមនុស្សស្លាប់គេធ្វើ7ថ្ងៃគ្រប់ផ្ទះទាំងអស់ធ្វើតតគ្នាមកម្ចាស់ទៀនខ្លះมันដឹងតែ7ថ្ងៃនោះមាននៃដូចម្ដេចខួប7ថ្ងៃនោះមាននៃដូចម្ដេចទេឃើញតែគេធ្វើម៉ែអញស្លាប់អញធ្វើដែរអើអញស្លាប់អញធ្វើដែរអញ្ចឹងធ្វើអត្តន័យខ្លះគាត់ក៏យល់គាត់ចិត្តតែធ្វើតតតាមតាមគ្នាមកបន7ថ្ងៃនេះគេមិនចាំបាច់តែ7ថ្ងៃទេប្រគុណម្ចាស់ថ្ងៃណាក៏ធ្វើបានដែរត្រង់តែជាទំនៀមទម្លាប់ថ្ងៃណាក៏ធ្វើបានដែរជាទំនៀមទម្លាប់អើបើថ្ងៃណាធ្វើបានតិចប្រគុណម្ចាស់សូទៀតធ្វើក៏ធ្វើដែរប៉ុន្តែចាំដល់7ថ្ងៃនោះធ្វើបានដែរប៉ុន្តែចាំដល់7ថ្ងៃវាមានទំនៀមទម្លាប់យើងនិយាយអំពីសត្វដែលស្លាប់បាត់បង់ជីវិតទៅក្រែងលោកបដិសន្ធិរបស់សត្វវល់វល់អាឡ័យផ្ទះសំបែងកូនចៅទាំងអស់ណាយោអាឡ័យផ្ទះសំបែងកូនចៅទាំងអស់มันตอนบานទៅកើតកន្លែងផ្សេងទៀតពីព្រោះសត្វដែលស្លាប់បាត់បង់ជីវិតតែងទៅកើតនៅកំណើតពី
cái hai cái sâu cái tệ cầm nai muối tu cái tệ cầm nai muối rồi cái sâu cái tệ phụ muối tu cái tệ phụ muối sát để sát tới khăn nong rồi viên bẩm phật thay ngay nữa mình toàn để cao cái lại nà đi vì phù hợp với quốc bảo trong ta và trong đại tháp sát từng lái tiên tài từng sát cô cục này pru tha chỉ vứt ở bờ sát từng lái sát tại miền sài gòn sát nơi khang trong mà phát cục cục ran còn phân là mình giang tiên đó sát từng lái rồi men can giọt được phần bón được phần ba được bọc luôn hai lần tới tam giật thả cam nè na phương phương ló từ ca tham su nè na phương phương rõ từ ca từ rũ ca phải ก็ปั้นแต่ผมไปทั้งไงนี่สัตว์นุ่งมันตัวอันตะการกับนาปีนุ่งเต้นายโยมมันตัวอันตะการกับนาปีนุ่งเต้บ้านในถนนขนมจะหลอกปุ๊บเนี่ยคลาอารมณ์จอดจะเปียจะมวยกองใจปีพัวมนุษย์ได้คิดสลับเมียนกรรมเมียนกรรมใบยางมาในกลายหนึ่งที่หาทางในมัดใบยางที่มวยกรรมนายโยมที่มวยกรรมอาไว้ได้ครูนทรอทเวอร์มาโดยปีมนปีมนทรอได้ทรอพยามเกอาชื่อจิตสลับนึกได้นึกมันสนอกได้สวีสวาเล็กสวีสวาการสวีลาเล็กสวีสวาการนึกมันสนอกได้นึกมุตตะกรรมกรรมครูนบานปืนปีเปลนามาจังนะโดยโกเคตกะจังนั้นโยทรอแบบสำหรับกูมาชีวิตกวาดทรอสำหรับกูโดยจิตสลับนึกสไลด์โดยจักกูจังยมนั่นยมโดยจักกูกิจักกูกูจังนะใครนั่นล่ะสุนเลงโกยมดังไอ้บัญจตมาทูสุนเลงโกปราบไอ้ดังปราบไอ้นึ่งจังอ่ะนึ่งกรรมอ่ะไอ้ตีปีกรรมมันนิมิตนิมิตกรรมมันนิมิตนั้นบานในท่าอำเภอเด็กล้วนบานทูปีมุนปีมุนมาประมาณเวียดเกศได้จะยังเคยโดนเดิมพเนจรยังโยมนั่นโยมโดนเดิมพเนจรเคยเดิมพเนจรอีสระสระจังจังตัวบางทีตรงบอลคลาสมันเอาชื่อนั่งหรือวือหรือวีไอ้หายกีก่อนใจนั่งหายบางทีกีตัวฟื้นบอลขนมผมลองเปลี่ยนผมเปิดทั้งไงก็ตามเปิดทั้งไงนะก็ตัวบางนะโดยปัจจัยไปเชียร์ตุ่มเนียมตุ่มล้อปีในขมายยื้อเชียร์ตัวฟื้นต่อต่อเคลมเอาโอ้ยมวยเตี้ยนึกน้องวินัยไปดอกโดยลูกสัมปันปีแต่สะไปเข้าจังนะโยมแต่สลับจอดปั๊บตัวการจิตใจนั่งอยู่ปอนนั่งอ่ะอ๋อระยะกาลผมเปิดไงลูกเนนลูกเนนน้องผมลองเปลี่ยนปีไปไงมันสลับรู้จักรวาลไทยนั่งสกุลรู้จักรวาลนั่งเสียแต่ลูกเนนลูกเนนนั่งติดรอกยกจับปอนั่งมาปลาเสียปลาใจนั่งจับปอนั่งเสียแต่เจ้าเจ้าเจ้าเจ้าลูกจับปออันนี้เจ้าเจ้าลูกจับปออันนี้ปอนแต่สำเร็จใจอดลืมดังมีมีนเมกะเฮิร์ตเบียประมาณยังไม่ดังอยู่อดลืมเลยจับปอจับปอสลับบัดบงจีบัดเตติกาจิตใจจีปอบัดเฮ้ยเองจังเต๋อบ้านจิตชาปองอาดุญญาตัวตะกันลองผมเปิดตั้งไงสันตื้บบ้านเรียบจอมจัดใจเอาโยจีปอต้องมาปราบปราบบ้านบ้านจียืนลือยืนเคยยืนสับซาเรียนโซนเมาทเวจิตใจกรรมวิธีบอลนี่จีตุ่มเนียมโตโตคือเราเฮาต์บอลไปจีบอลนั่งอ่ะพวกคนมาจ้านี่ตุ่มเนียมตุ่มล็อบบอลผมเปิดตั้งไงบอกบ้านตะพันเนติไอ้พวกคนไม่จ้างเมียนไอ้เซงปีนึงเทียบต้มในมนต์เบาใจจูนเยตาโยมเงียบพ้องต้องมารัตนีในมนต์กันนาอพวกคนนะกึศเตอร์ทับปูปะอันปะอันแมนโยมโยมจับอารมณ์ลบทามันเนี้ยลบทาบนผมเปล่าไงนั่งเชียร์ตุ่มเนียมตุ่มล้อลบเคยตั้งแต่ปีลบการล้างเมาหมองถ้าลบการล้างเป็นนัดลบตายจะเคยกิจเบอร์บนเปล่าไงนั่งเปล่าไงนั่งลูกเขาเกยท้องตันนั้นยืงเบิดเดาธรรมะไอ้การลางพลิ้มตอนเคยได้โอ้ตัดดามตอนเจดางกุยตอนเจงกุยท้องตัวรวมมือเปิลไงอย่างนั้นไอ้ลูกตั้งอภิการม้าการม้าเคยกิจเพื่อบนเปิลไงแผลดอันนั้นปุยปะอันจังไงโยมปุยปะอันปุยเตวดาการพลิ้มเคยแผลดจังมั้งประกันเจ้าอังไม่จ้าขยมกันนะเมียนชงอลชงอลชราอันได้ลือตะการมาเคยเพลทยังจองสวงการการต้องการแต่ไม่บันอยู่เป็นเรื่องเราถนัดนั้นนะจองดังเดือดที่เลยบนผมเปิดทั้งไงนี้นะโยมชุมเนื้อเนื้อเลอพันได้สกขมาเยื่องนั่งเวียนเมียนใบเรื่องรูดมาหอยเรื่องตีมวยชุมเนื้อปิจักโบราณโบราณปิดดาวมันตอนเมียนปรุงมันศาสนามันตอนเมียนปุตตศาสนากอดเชื่อท่านเนี่ยสลับเตือนนั่งมันตอนดังคลุนเต้ตอนละดอลไงตีผมเปิลบานดังคลุน
Mao hai kê mình lư nị dây rô kê sạp mình bán khơi nhờ bọc luôn anh chạp căn ấy mình bán bán dung thở anh sạp hai có lìa phốp lìa chiết cầm ná ớt rồi chạp bà đệ xoắn thị thầm ấy chẳng bố rán chưa tha bầm bờ thằng ấy nâng khám áo đằng luôn ai nè sạp đằng luôn hơi có kê riêp chóm thư bôn thư tiên xâm nền xanh phrín tam bẹp bố rán đâu miền khla kê tha khám áo dùm xa đài krau đằng hào thằng cao nơi ruộng mình bàn thư bôn đó là sạp máu với khó bát trọp xâm bát đẹp khom rì thăm xóm mình hiên nâng tinh nôm hô phong ở lỡ chào tờ tí ớt bàn chảy sạp chào bát thầy con khla đào chào tiệm mình đai chôn tiệm chui thư ca mai ớ sạp vào ngày nè mà chui bụng ớt đoàn tập thư ca áo trọc đằng con mai chá chá thằng dì ảnh tâm nhạc luôn mưu ta khám áo dùm bằng ngay màu bí kì mình chùm nưa thà nẹ sạp từ nâng đằng luôn hơi kì có riêng xâm nán xanh phiên mà bép tam bép bù ràn nô chắc bí sát tờ vô tì môi máu dương căn prung manh sát sá chưa tờ lưu bà prung bệnh nà riêng, bệnh phí sá nô, bệnh ảy sâu, bệnh sẽ viết chạy kì nè riêng cùng bí sá mà viết dư chê viết át thả ra vã viết cùng bí ô bàn đi sát à chà khá lạ chê tu, à chà khá lạ chê tìa, à chà khá lạ chê rư thang ngay lịch thang ngay đành khai bà lìa ca chè ôm am các đàm đột các đàm cha sốt hụt hụt hành hành lệch cà lòng sát đọc bù à chà khá là chè đành bà lìa khai thang ngay chân nằm lọ riêng ca ngay nà lọ sai ở tất lọc tầng ọ hà lờ sát ngay lọ rực đành chôm sai ở tất chân nằm ná của chôm lọ sai ở tất đấy mà lọ hà ơi chè mưu tập mưu đầy tầng ọ nâng về chè chân mau bì cầm bì bài phù mạnh sát sàn à nơi khôn ông Phụng Mạnh Sát Sá Nam miên bị thi tập phạm dù kẹ sẽ vẽ riêng trái kê miên nị tiên hô hai mò rò hốt miên lật thị mối kê hai lật thị bà lăng kê tha mà nụ mà nẹ nâng miên bà lăng bùm buồn thần đó bò hay dưỡng ọt đăng ai à linh đăng bà lăng dân miên phùm án kê tha dân miên bùm buồn thần đó bấy cú chá ra hôn mà lại dây dây khá gọt khơn cháy gọt phê dùm ấy gọt luông cháy ôi bà lăng bùm bay bùm buồn thần đó sọc rô bòi chôl mà vinh mà nó gọt nó đăng tha bà lăng miên chá ra hôn đại ơi ta khơi lúc nào miệt riêng thoát thoát đôi bác con mà chá bỏ ông bẹo văn ta nó dây dây thẳng để cơn miền bà lần bà ngoài à bà hai chân lúc bà lần chán hồi đó ta khơi lúc xoạch xoạch ấy đôi ả thơ ma ấy dân ta ứng để cơn đừng sao miền bà lần bà lê hay ghê sao bà lần chanh xì bà lật bà rai bà lần bà muôn tình đọc nâng về vì cháp là bấu thế ra đó là vì chá ăn phê chắn ơi ta cháu đúc mô tô con to mà rồi chiến bà lần khá chanh xì bà lật á thấy đó là chân tôi phây khá lắng á mà bạp kê thằng ơi mình thấy bà lần chọn sọ à chọn sọ nó với miền này thật tần tí tiên là bột bạc bên đây băm băm đò chọn sọ đó chết là bột bà lần đó thấy đà giúp mà nè anh đưa tôi cái đó bọt rấp rấp rồi bạc sọ trông mà bẹp thằng ơi phây lần luộc bà lần miền này thật bà lần chú riêng tam phần phây phây rút mà chú bà lần là hồn bà chân hai tập bê na phây khá lắng cao chừng ngư chư môi sleg slang mok slang mot chư chư sọ cái tha chừng ngư luộc bà lưng à chá cái miền bị thị bôn căn bơ căn chuyên tình chuột bà lưng màu vinh thế à tầm ra hai bà lưng nâng miền nó trọc máy nó tôi là lời ta khi hai bà mô bà lưng màu vinh chân bởi dây na chú bà lưng ấy ở kinh chuột bà lưng bà chôn màu vinh mà có mọi việc khóa bà lưng à nâng chùm nửa priêm đây chùm nửa prùm mạnh hai bà lưng nâng à bà muôn tình đọc nâng à phây phân khang là bốt, phây phân khang chú, phân khang luộc, phân lưng, phân khang rút tên nơi chọn sọ nâng ạ. Khi rộp ở mấy bàn bị tràn mà lẽ, kể thà đầy tất lưng cho, phân lưng buồn. Tiếp mơ nơi là hỏi phân lưng cho nơi ruộng, toàn lạp đi. Tiếp mơ nơi cái đầy phân lưng lưng nơi. Tiếp mơ miên chùm này à ha, phân lưng đầy nơi, phân lưng tất nơi. Bên nơi miên chiếc tất phân lưng tất nơi, à buồn nâng phân lưng thông. ขนมปุตสนาคิธามาภูตรูปรมันสนาคิธานั่งเป็นลังทมให้บุกเกิดมือตะบุกดัดจะเทียดเพลิงมวยสเก็บมือตะเจาะเสพโดยตะเกาะขมเอามาได้คือสลับมองให้บุกแรงโดดต่างหามแรงเมียนชอลก็สลับได้จะงาเป็นลังบุญนั่งตะดัดมวยน้าตะไรแล้วยังเคยเป็นลังบุญในจอนาเวนามกโนเทียนน้องคันพรำรูปเวทเนียสัญญาสังขารนั่งวิญญาณกิให้เป็นลังพรำตีพรำนั่งบุญบานเป็นบุญนะจอยน้าดอกตีพเนจรจะเจียจะมกมอดมาจุมเวงคลุนตังปีรุนสบายจีดามตังอ้อเมียนดอบทวีกิธามเมียนเป็นลังในกรุบทวีตังอ้อตังดอบเทียดทวีเมียนดอบเมียนเป็นลังดอบเนี่ยเทียดโบกสลบตังดอบหนึ่งผมบุญผมบุญตังดอบบอกเกมเอน
không mà ngay cái tham miên nè ra xa phần lần dưỡng buồn nè thiết hay dưỡng ở đằng ấy lý nhiều mai chứ kì miên nè ra xa phần lần dưỡng buồn nè thiết ạ bịch bàn bịch bạch bịch con bịch thiên đạo viên khả nè mà nè bật tôi thằng ai trong mà nè thằng ai trong tôi là nghịch tôi giúp mà nè giúp tôi lập lư hãy nè ra xa phần lần nâng chăm thơ ấy nè ra xa phần lần nâng chăm ao tầm nâng ao xa nhá prap dương tam là dạ nhẹ mốc nhẹ mốt nhẹ nè nhẹ chỉ mốt nhẹ thì chia nhẹ đai nhẹ chướng vô sóc nâng phần nâu xinh xinh tiền con riêp chi chênh tên ná cái chanh chê lốt lọt xe xạc mốc chinh chọt thê lẹ tay chôm bì mốc nè là cái thà phần nâu lọt xuống lê chi tớ con thê liê lê mòm nè là vô sóc khênh chê khênh cho giờ sọp khuyên kì chạp quay, khuyên kì chạp chôn, bọc nông phá lá, bọc lán cọc xò. Tam là dạ vô sọp, tam là dạ bọc nâu, nè khá là thạc nhóm bởi nhạc khá bá, đăng tầm miên phí nhiều mà lê nha. Nè khá là thạc nhóm ớt tới chân nằm tạch kè, khá nhóm ô cụt bị krai chôn, bọc nông phá tế hà năng cứ đăng tầm miên phí nhiều. Nè khá là thạc nhóm chân nằm tầm bầm bè, hai chô phá tế hà miên phí nhiều. Nè khá là thạc nhóm bởi nhạc chương kì bởi bố đà lên. Nè khá ta khá nhóm bởi nhạc phần này chú vĩnh đăng thầm miền rương ngó mong bởi nhạc phần này sẽ đám miền liếp. Bị đám mất lọc nhạc phần này chú vĩnh khá nhóm mình chứa, phần này chỉ nằm tới chứa hay là. Mà bọn kê nhạc phần này chú vĩnh bớt anh cá tìm miền rương ấy tầng tiết tầng khá lạch miền rương. Tại đó chú vô cho môi ta dùm tập phần này bởi bệnh. Anh thật kịch bị rương mà chú bởi rương. Môi à, thằng ai cười mà bọn kê nhạc phần này chú vĩnh bớt tiết anh mình tầng tiết tầng ngày môn chú vô cho môi ta. Chạm giúp sáng ngập tới chăm tầng tiết. À lại tên nơi chăm mà dùm tích chênh mà bên này cho bài chương bạch phần hào. Chỉ còn đọc đọc là bài con tiết chiếng đầy lũ ổ thiết. Rường càng là thông mà anh ơi. Mịch liền màu cực tiết là tật ổ. Rồi hốt đó là có chỉ nằm thả nhẹ phần này chú ý nhắc đăng tầm miền rừng có xua chọn bách quả phần này chẳng biết đăng môn anh nhờ. Biết đăng bên nào mà. Cái thả nẹ ra xa phần lần về pháp. Dù sọc đăng bập nâu thàn chè thàn cho kỳ tiêu xong mấy tầm bập bút của lục dù sọc đây. Hãy còn lúc tôi tiêu vô sọp lúc thả nà cốt tên chen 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 hãy mấy quả vô sọp nóng đăng mốt nè cái thả nẹ ra xa phần lưng với ôi dù nha nẹ khá thả nhẹ phần này sẽ đắm miền liệt nẹ khá thả khá nhóm bởi nhẹ mọt à khăn sẽ đắm khăn nữ bởi mình dây về thua nóng chào vô nông mà chú này và nó bởi nhẹ à mọt trên khăn khớp đang đập cây cho nên mọi ngày nắng nó chú khăn nữ cái tha phần lưng tầng ốc nâng á mà nô na chết lắp và hai dịp mùi khai rưu bay khai phần lưng khá lô chênh tư và đá ơi chê ta phần lịch mục lịch rồi chê ta miên phần nô chìm lai chứ chăm ấy phần lưng phần lưng khá tư hỏi đó là phần ngay lắp phần lưng thông chênh cái tha toàn ốc hay nơi phần lưng rìa rong nâng tư ngay tì phần phần chẳng nẹ căn sát sá nà priếm đó ngay tì phần phần kì riêp chôm xâm nèm sàn priếm kì hai thả chún tầm nào phần lưng ao thì chụp cho môi phần lưng tôi phần lưng thôm chung khi nếu tôi tạ tay chết cầm nào thưa mày anh đang prom mang sát na có cái men sầm nén ngày thì phần phần đai kì hai thá chun tầm nào phần lưng anh đang phần ngày đai đó là Phật tử sát na dương nè nhiều mai rương về rương chụp chìm pe sập tư cao tiếp phần là mình đang cao chỉ say nà nam miền bồn khắng từ cao chỉ mình nuôi tê phật đa nà nam miền ba khắng từ cao chỉ nụ phai để chan, ở cho nẹ thơ bôn hay thơ ba bà hai là khá nha, nâng cháy xì cái đây mình đã chôn từ căn sầm nạ dùm mà riêng xuống nôm rô bôn mình khánh cái khôn tục mình toàn ao thì chạp chết cầm nát thì kịp lên màu ngay ná, kì ôi màu mà đông tiếp toàn là ngay tìm rồi chứ kịp lên màu thà nà anh đau rô mướt bôn miên bôn phô nà thơ bôn áo ôi từ bôn tất cả chìm mà nụ tiếp đa vinh đó, dùm mà ba chun quát đó hay bực mình bì nà thơ bôn áo thì nôm quát dùm mà tục nông đi vinh, toàn là ô cam mà nụ sạc xa khơi chẳng bà cá bọn mối hào thả bọn mà rồi thằng ngay kìa nhẹ xa lạp nung mình toàn bàn mà chạp chiệt cầm nát kì khung tục đo ngay tì mà rồi nâng bàn màu ai bán vì mình là bọn mà rồi thằng ngay nọ ở chỗ ạ phùm bà ngay nè Phật sạc nà thăm mạch ọt miên bà lưng tôi bà lưng thông bà lưng mà xung bà lưng gần đà lấy tế còn là xa lạp hỏi trời ta cát hỏi trời ta xa lạp bàn tay bữa nhẹ xa lạp tờ nâng chật mình xa ngọp ở rộng chụp chùm bé nông ai tờ ai bà con mà chả lược lãng ấy à rộng bay riêp sạp cam mối cam này mệt mối cả tệ này mệt mối nẹ chết sạp tới đôi đây mơ con nhưng khơi nhà tầng ngọt hùm bơ thu lọp thua bì môn mau kháng bạp của khơi kháng bôn của khơi hay à cả tệ này mệt trong khao ấy nó bởi riêp sạp tới khơi chỉ cục chỉ bạn tẹ khăn học niêng phương xanh cả lãnh vay đom trom thẹ bà luật bà lê vi cặp chạ xâm lạp xâm lạch nẹ nâng tới cao cả lãnh à tụ cả tệ cả cái lạnh tụt cái tệ cứ cái lạnh nhà bay cái lạnh nó ruột bẹt chẳng thấy hơi bực hơn chia phải sát chia bị miên ấy tới nên đừng ai đừng tự cao không than xua
ban chia a cha rip chom dak sla truoy lơ dai neak slap aop lơ dam trung na na mau pi chun tamnae kot oy kot teu than su bou chia dol chola mani chet dai a cha oy tho oy arom kot lư snou ta tho kon na pakae yom ke daing chen kam oy neu lư yom lư samleng yom kê đạp ca đạp bọt ở khơi tờ rương lo non khnê sâu tho đạp ca lợi đam trung ai à rom quát tờ bô chia chù la mà ni bè chừng côm kêu nơi than su rương ni việc bài thi bị nhôm pro rô bó phì khổ mòn bành sát mà vô lúc tờ bua bua đôi bực rù khát tờ cươn cho ngọ hồi chế tờ mau bởi nhu nhôm nhôm ơi chô vọt và căn sal căn tiền kê tới hãy nhôm ở hằng kê bị khmên kì thuê báp đó là chả tới kì rô sal kì rô tiên nha nhôm hả lô cầm chê tờ ra tờ cầm chê rương kê bà sọ anh kì chê mà lấy bùa ấy bùa tờ anh tôi cầm chê chặt chai rương kê kì đăng này kì chả chả nà phụ phân này kì cao môn dương kê đăng ở hầm bà chăm ở bà đá rồi lô cầm mò tờ chanh đi ra ngày rồi mà luôn thế là nhôm ơi rô bôn rô tiên rô vọt rô vá anh kê tới hãy nhôm chả hai tha cầm chê rương ấy kì thuê đây sẽ anh kê cầm chê dương lúc tới tại anh đó thưa anh thưa tới lúc à ra bắt đầu là pel bắn sạt to là cha chỉ ri hơi nơi tập bắn tầm lấp sạt mình chốt đó là pel chư chết lấp a sạt tăng phần man tăng viêm một sợi đã tự chịu viêm một tiêu phần nọ cam ngựa tới nào của khôi tập sạt dương mơ đắng cái phần này chư đông mơ khôi chẳng à rầm rơ rơ vía dương thà rầm rơ vía tam tất năng ấy cả tệ ni mất ăn cam ni mất mà áo nhá bộ rệp lập tới cam mỗi cam này mất mỗi cái tệ này mất mỗi cam cứ một phơi đại dương che thật phơi đôi dương hai thập cách cam này chẳng thấy ở đây là này cam này mất này mất ở khơi một phơi đại thọ thơ bị một màu tầng ót tầng bon tầng ba đó là cái tệ này mất khơi cái lạnh từ từ à lấy cam năng viêm mòn này mất ở khơi chẳng quạt phơi móng khơi từ sát một sợi tia bầm non tia ấy còn hai lục cầu này chui lục cầu này chui nhôm phong lục cầu chui nhôm phong bị hụt về bạt tai ngược lại như ruồi chảo ấy nè lúc cái do từ vót năng thưa mấy ai nên nên đào rộp cà phê mọi quạt cắn nữa từ bầu chia cho làm mình đi chết đây nơi than xua ta hãy đào lại quạt cắn con coi mình cá đấy để ảo chẳng vào đầu cho mọi người lên rồi thấy họ nhôm sâu thoa đó mình che mà mắt nổ mùi na che mà mắt ọt che phong đài sâu phong bởi chẳng chăm mà tham sâu áo chăm tha tam lúc tham mà mắt ao nhôm năng tha tam đó là nhôm đang chết là tha tha tam tam tới sông thay cùng bà put bà thọ bà song put thô thom mô sang khô ấy tới sao mà nay choi là hong mưa chùm bình nắng sập được quạt về thà để con mà cha chia tranh để con mà cha chia tranh miêu tụ kia mau cháo na để con mà cha chia tranh hay lúc mình khơi nhảy phóng có chia tam quạt tới quạt đánh cho sập bề nắng bị khổ chỉ cố này nhầm cái số ta hạt ấy bàn cho quạt ở lục chia tranh thì và đà mau tụ tuột quạt quạt khơi thì và đà mau cha hơn thế bà đá nó xây xây xa áp xa áp bà lấy cái hàng mê tục kriêm hơi có khách bà lốt bàn có ai lốt chìa phâu hơi mất bàn chìa lốt câu này nhấm bàn chìa nhấm nâng màu phì chìa chìa vết trong cơ rồi bà ơ nâng gặp phong thua tầm nà tờ than xua thế bà đá mà đồ tùa lốt ảnh lấy có tờ than xua ai chùn tầm nà ơ bàn tờ than xua bàn chìa về miên phở vọt dưỡng ao thò mà nô riêp sạp bàn chìa dưỡng đạp phở vọt đạp phà trùi lửa đàm trùng nâng về miên rương chăng hãy bởi nẹ riêng sạp tư nâng à lo hà lai cho bà chùm bẹ chùm môi bà tè xâm bành cả lành than vì miên côn cháu đầy thư lý ấy mình đạch sẵn lạc mà nô nâng sạp tư ọt toàn bàn tư ấy nà tê nâu vô vô chôn cao cao chì ní cao chì nô nẹ khá là hà lo hà lai chùm môi bà lai ấy tới tư cao chì cầm nào chì tầng cơ nâng bà lai của miên nẹ khá là hà lo hà lai bà tè mà cao tầng tè nẹ khá là cao chì à mà nô nâu cơ bài nâng ạ ở toàn tây nam nơi vô cho vô làng kẻ hai thà xăm và về xây xạ cầm nát đai bị pru hà rong bị chuột chìm tiệm vì thiên như vô nhưng chẳng ạ cầm nát ní hài dũng kê ta phẩm phơ ngay thế to tầm nào từ tiết đo ngay thì phẩm phơ to từ tiết bị pru tê xạ bị khâu manh nó đại bị khâu xong do chìa po mà chạy kia chạy về xe tha cầm ơi ta đam chìa po về nắng và bột trông nhiên đắng khọt bị khâu xong tha cầm ai chạy kia tục ơi còn lòng phẩm phơ ngay xanh bạn phải ông đã phải nhặt chiếc bắp rồi bỏ phì khâu xong trong ao từ nãy ao giờ hao từ sự cột tới khai giờ bỏ xong này ở hai rồi xong từ tục cửu phong lê hữu phong chạy kia cho phần tục ao đồng long phẩm phật ngay bị buôn lục đắng bị tầm nào chỉ vật nhẹ để cho chụp bẹ nâng tập phẩm phật ngay kia nâng tư ấy à nâng nơi huông hai phẩm ngay bạn chỉ dương sắc xa khơi chẳng nòm khnía thôi bón phẩm phật ngay nâng ở toàn thay thì phẩm phật kềng lô mai ở bong phôn chị đôn chị ta sập tới ở lo hà lai tia sầm bay cả lai than vì miên côn chay chặt chay đây li trai chùm cam toàn đại sạ ngày thì bầm bờ nắng cọt nắng to tầm nào tới đôi chân nét bán thì thưa bồn đời toàn ngày thì bầm bờ nắng à miên cua xa môi miên côn buồn tận đọc nè
Rip slap tới anh lo hà lai cho chị bẹ chị môi cầu nung vul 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 slap pru tới và ọt bàn tới nát tất cả chị bẹt nơi lưu phèn đây khá bài phùm nâng luôn rút cho rút lang chị cầm nát môi xênh bì mà nụ ra hai dương hai ta cầm nát bà lăng dương thạp bà lăng nâng tam bất cầm nát thầm mây tế nung nô cầm nát môi cát bà đò hà xón này nung rồi cho rô lang rồi chìm này hà bò rì phốp ô khliên ọt hót ắt ốp mà dì bì con dùm ô dùm kết tử dùm sạp tử svang dùm bà bồn bòn bòn thơ bón cho mà thằng ngày tì bà môi tì bà bà nắng thơ bón ở tư ai ở bốc thơ bón ở tư ai mà đài thơ bón chọp sọp rút nòm bòn bòn tử thoa anh cùng bè xùa bà ông ấy mai ơ khi nhóm bà ông sạp tới tử ca đầy ná bà ông hồi cho bón đầy khi nhóm bà ông thơ tới gọt bàn tử tù tế bà ông xâm đánh trạp thân nhẹ thằng ọc khỉ bón hồi bón nhẹ thằng ọc khỉ để thưa tới mai ơi nè tầng ốc nè bàn tựa lại bì môn nè tầng ốc nè mai ơi nâng sạp tới ở rộng chụp chìm bè chìm môi con cháu thưa ơi gọt mình ngọp gọt cả chìa bạch ốc một phần ngày sạp tà lấy rùi tì cầm nà bạch hai đòi sạp bọn bọn đè con thưa ở từ tới cao bì thang ngay tì môi tì phần phần nâng lấy gọt cả chìa tê vẹt bọt tê vẹt thị đa khăn ông tham xua hãy bởi con nâng mình chứa bọn do xa vẹt tầng ốc chìa xa xây pra mô cơ liên phết mô cơ liên dù cách nít tư vâng ta đòi chúc nâng mốc vì miên tê vẹt đà tê vật đá xuống thầy đi côn môn mà bì ná, thả thầm mà bì sọc mạng nụ. Đi côn prap đâm, tự prap côn nhầm gần ná phong. Nhầm gần ná xa lạp mọc cao chì prét ở phùm bờ ngay. Sạp tà lấy rùi tì cầm ná prét mọc mọc cao sau xâm bắt tập khăn nông tham xua ní. Bồ đi bồ đi trọp xâm bắt đòi xa phó bôn. Đài côn thư cao bì thang ngay tì phùm môi tì phùm bờ nông á. Chân tự prap côn phong thạc bôn đài côn thư máu mai bàn tự tù l mô cơ liên nôm tầm năng năng cho mà pháp con vinh để con mình toàn tư nà nâng côi chùm buộc và phẹp rẻ đồ miên và phía lưu tầm năng thạp bôn thư tới bàn đòn mai ơi có sợ bài rì át ốp mà con nôm khá nê thư bôn phẩm phẩm ngay năng to tăng vì nông mò rò hốt mà tôi là phát chế bôn năng tư ọt miên bút và nhát phần quốc ai thư tới bên kia sạc xa khơi chẳng tới kì nôm khá nê thư tam vì đám thư tờ rìa đó là khói mình trây nẹ miên đại thừa tam đại bệ chi á kẻ mà hai sấy sự cột từ đấy mà xua bệ đại phong kẻ mà hai sấy từ cả đời nà phong trung nhiên đăng kẻ mà hai sấy miền bắc từ cả nửa hai phần đất bên này dây prap loài prap bệ chi nó khnhà là lừa phù kẻ mà hai sấy thừa bon tràn đại phần đất lập tới bên đất khơi từ cam á bị tiền từ nông môn chẳng hái có mình toàn prap chết từ bây giờ đòi thằng ai thì phẩm phật bệ chi thừa bon phẩm phật ngay đôi sọ đôi gì đại thừa từ tới sạp ta kẻ mà hai sấy phật cam pi nửa ruộng nó làng một tụt tuột phật bon phẩm phật ngay ní từ sau sầm bát tập khăn ông than xua chia tê vẽ thì đà tới bàn bệ chi mà xua lừa khói phật ông sầm đài prap từ chẳng bàn bon nâng đó là kẻ mà hai sấy khăn ông thằng ai thì phẩm phật hái chặt bị pe nó máu bệ chi có thừa bon phẩm phật ngay đại hay nhớ mới bon phật ngay nâng chẳng nôm khnhi thưa bôn tầm bờ ngày nâng chuột hô hai to chập tăng bị pe nông mà rồi hốt mà đòi pe nè nhôm nhiệt bút thà bò đã sập chiết tầm niêm chiết tầm lọp mũi để dương khai khai mai ở đồn ta sập từ mình toàn bàn từ chập chiết cầm nát quạt nâng mà từ tuôn phật bôn dương nè nông thằng ngày thì tầm bờ nè nâng to cầm nát từ một tiết bàn dương nôm khnhi thưa bôn này to là thằng ngày thì tầm bờ nâng chẳng tới nay nhôm nè bôn tầm bờ ngày hay sẽ đập bàn này ọt bởi phải đạp bàn đấy mình là xua lục rù đìa tiết lâu à và con chỉ ông mà chả việc lọt khơi người ta phải xong thưa bón tên này môn phải xong hay là bữa phải xong thưa bón là tư ai phải xong chẳng vì miền chẳng đai của ấy hãy bàn đai của ấy bữa phải xong thưa bón là tư ai phải xong chẳng xong này môn đọc trai mà mới xong này môn nì nhôm cho mạng mà tài tờ lại tờ ăn nè văn là bà con mà chá đôi tì bạc xà tờ ăn nha đâm sọc trục đúng không đâm phải dây na sạp tới tờ ca cả lại này đâm tì bà lân bà lẹ đâm sọc á hình chấn đôi tì bạc xà bọc tờ ăn nãy nó vô cùng nhà thơ má nè thơ má còn là tài tờ lại nó vô cùng bố đi văn là bà con mà chá nè tì bạc xà và anh chúng nuôi cả và anh chẳng bằng cái tay anh tăng bom pro bà vị kia cao vật nâng làng kia chúng nuôi cả và là nụ cồn mấy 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 là anh ta mừng
ព្រះមហាផែបានលើកឡើងមកអំពីបញ្ហាទាំងអស់នេះនិយាយតាប្រគុណម្ចាស់យល់ញាតទុកបរិស័ទក៏បានយល់បានដឹងហើយឥឡូវប្រគុណម្ចាស់ថាធ្លាប់តែឃើញតែប្រសពធ្វើហើយឥឡូវហ្នឹងប្រគុណម្ចាស់ក៏ត្រូវខាត់សុគឿននឹងធ្វើទិសទៅឲ្យញោមតាមានទំនៀមទម្លាប់នឹងទេថាមានមិនមែនតែអត់ទេពីសម័យព្រះក៏មានដែរដូចព្រះសារីបុត្រអញ្ចឹងណា ម្ដាយឪពុកលោកពជាមនុស្សស្លាប់បាត់បងជីវិតទៅស្រាប់ប្រតិការជាប្រែតំបងទាំងប្អូនទាំងកូនទាំងចៅហ្នឹងហ្នឹងពោះមកពោះតែព្រះសារីបុត្រមួយទេយងដល់តែអញ្ចឹងទៅលំបាកណាស់បងរបស់ព្រះសារីបុត្រហ្នឹងក៏ជាប្រែហ្នឹងក៏ឃើញព្រះសារីបុត្រហើយក៏ហៅព្រះសារីបុត្រប្អូនឈប់ប្អូនឈប់ហើយចាំតែណែឯងជារណាថាខ្ញុំនឹងជាប្រែប្រែទៅទៅជាបងខ្ញុំនឹងជាបង ម្ដាយឯប្អូនប្អូនទៅទីទៀតទៅការជាប្រែទាំងអស់គ្នាអត់បាយក៏ហាយទឹកអត់មានសម្លៀកបំពាក់អីទេបានចឹងទៅនឹកសង្វេកណាស់សង្វេកចឹងទៅលោកក៏ទៅបាត់បានចង្ហាន់មកធ្វើជាទេពកញ្ញាលោកប្រទានទៅទៅឲ្យម្ដាយរបស់លោកម្ដាយបានចង្ហាន់បានមហោបហែផហើយខ្វាក់សម្លៀកបំពាក់លោកទៅបានសម្ពុតបានសម្លៀកបំពាក់យកដល់បោកគក់ទៅលោកដានទេ ថ្វាយប្រគេនដល់ភិក្ខុសង្ឃចំនួននោះទិសទៅឲ្យម្ដាយទៀតបានទៀតអញ្ចឹងណាហ៎ទៅទៅឲ្យម្ដាយបានទៀតខ្វាក់យានជំនិះលោកក៏ទៅរកតំណត់ជើងធ្វើសង្ឃជាខ្ទមប្រគេនលោកនៅក្នុងចំនួននោះក៏បានជាសេនាសេនាទិព្វអ៎ហើយអញ្ចឹងដូចជាប្រគុណម្ចាស់អញ្ចឹងធ្វើនឹងមានទំនៀមទម្លាប់ពីនំមកព្រះមហាថែមានទំនៀមទម្លាប់ពីនំមករហូតដល់ បច្ចុប្បន្នហ្នឹងក៏យើងធ្វើតាមដំណំហ្នឹងក៏ជាតេកឯណានុពទានទៅទៅឲ្យដែរដោយប្រគុណម្ចាស់ថាពួកកំណើតខ្លះជាសម្បវេសីសាស្ត្របានសេចក្តីថាសាស្ត្រកំពុងតែស្វែងរកពុកសម្រាប់ចាត់ជាតិចាប់កំណើតក៏ប៉ុណ្ណឹងតាន់ឃើញទេអញ្ចឹងហើយយើងទៅធ្វើបំពេញជូនទៅឲ្យទៀតណាយោទៅធ្វើបំពេញជូនទៅឲ្យទៀតពីព្រោះប្រគុណម្ចាស់មហាថែបានលើកឡើងថាអារម្មណ៍របស់មនុស្សមិនដឹងជាចោះជាពះទាំងអីខ្លះទេហើយជាស្លាប់ប
tới cái cái lại mình lo nó nó hay ba tới hà rong cho chụp vẹt chúi nó robot lo tới cái lại lo nó tới đôi pi nẹt đây bà con pi sao mai tao pi sao mai mồm nó pi nẹt đây bà con nơi chụi chân nia sao lại nia lo là hơn nè đây từ vừa ca bát thì à từ bà con nơi đam bay đam tập nơi chăm từ tuột đây hay đó là chăm tới đây mau quên mà bị vừa ca tới bay như là hát đây chọn hộp bài thật liền phí và con thầy ấy không ai hốt từ mũi tập dân ấy miền toàn miền phiên miền bao miền bạc sang đầu dương ấy ná đầu dương ấy ná đẹp miền băng miền ta từ lê đầu dương đó ngá đầu dương chân đẹp từ non nia từ mũi tập nơi băng cày tè nằng đẹp anh chân tới và con nó tháo bom bằng ai mũi tập đó chăm ôn chuyện một phê bằng ai chân nó nhiều đang chịu bớt tập bèn phía, đang chịu bớt tập bèn mình phía, để phải chơi riêng tới đây với oa tầm nào đang tầm lên với con, tầm lên với con anh nữa tới đâu chỉ tin như vậy, bài như con này đó là học liền bài phóng bằng lạc cho đang tập thể lên đó lắp bắt bông gì vậy, từ cá chỉ tin bắt thôi người đấy, thì bài ngày trời mát thẻ là gì nó từ xưa, để phải chơi cái quần móng lột tha thật má còn đan đai, và còn đang thành đây là bọn nhiều ra tất cả cái lại nào đây phần này nó ra ra rồi ngày nâng miền sạc hình nguy dung là cái lại nâng bàn đồ thảo và có tất cả cái hình nâng ngay anh chẳng bị rong cho chụp vẹt trong cao anh chẳng nâng nhung cái đấy anh chẳng tới bán chia một con mà cha mình nhiều nghiệt bọn con tôn trai tầm hót cứ bón không cầm lòng phi tầm phần ngày đấy và từ tả của miền tầm niêm tầm loạt đai bè mà hà thái sông mình môn trịp cân nà o bà con nà ជាបាយប្រគុណជាអង្គម្ចាស់ព្រះសិរីបុត្រនឹងគឺម្ដាយទេម្ដាយពីជាតិមុនម្ដាយជាតិនឹងអត់តន់ស្លាប់ទេប៉ុន្តែម្ដាយជាតិមុនកើតជាប្រែតមកបង្ហាញខ្លួននៅឃើញព្រះសិរីបុត្រសួរថាណែឯងជានរណានោះឆ្លើយថាជាម្ដាយជាតិមុនអត់ចំណីអាហារមកសុំចំណីអាហារពីព្រះសិរីបុត្រ bạn bè sợi bót cứ bón tẹt thì nà nô bờ tiên nô tư tới bán mà đài nó ruồi chạ tục tô đài nên bị khóc sóng phơi chun số bắn là bị khóc chặt trong từ bùa bị tôi mái mình nói từ bùa
ឪពុកធ្វើតែអំពើបាបស្លាប់ទៅកើតជាប្រែតបាត់នៅទី2អ្នកម៉ែកូនកូននឹងទៅរៀននៅវត្តយូរយូរសុំរត់ទៅបួសតាល់តាបានម្ដាយមិនជ្រះថ្លាសោះដល់ទៅពេលម្ដាយផ្លឹកទៅគេយកទៅបោះម្ដៅនរោះញាក់ខ្លួនត្រង់ថាឃើញភ្លើងនរោះពណ៌ដូចជាពណ៌លោកស្រាប់តែបួងសួងហៅថាឲ្យលោកកូនអើយជួយញោមផងផ្កាឈូកក៏វាផុសត្រទៅយមបបាលចាប់បោះទៅម្ដៅមួយទៀតផ្កាឈូកផុសត្រទៀតយកមកឲ្យយមរាជសួរម្ដងទៀតបានយមរាជប្រាប់ថាអណាឯងបានអានិសង្ឃផលដែលកូនបួសបានផុតទុកទោសល្មមល្មមអត់ធ្លាក់នរោះបានដោយសារផលភ្នោះនឹងជួយបើអញ្ចឹងណាឯងអាចត្រឡប់ទៅជាមនុស្សវិញបានហើយប៉ុន្តែខំធ្វើបុណ្យកុំឲ្យត្រឡប់មកវិញទៀតញោមនឹងនឹកឃើញថាកុំតបានអានិសង្ឃកូនជួយក៏មិនអញ្ឆេះនៅក្នុងនរោះអញ្ចឹងមកដល់ក៏សុំផ្សឹកលោកនឹងឡើងវិញញោមមកសុំផ្សឹកលោកពេលយមបាលជូនគាត់មកចូលក្នុងរូបដែលគាត់ដេកផ្លឹកនឹងណាចូលមកវិញមកដឹងខ្លួនឡើងក៏ដើរប្រាប់ភៀវពេញភូមិប្រាប់ភៀវពេញភូមិឲ្យមកបន់បួសកូនគាត់ទៅដល់ថ្វាយអង្គមលោកទីឲ្យលោកទឹកលោកអង្គុយយំហ្មងមិនក៏ឲ្យអាត្មាសឹកថាសឹកមកខ្ញុំកណាបានពំបួសផ្ទាល់បានទូលត្រៃក៏យកមកសឹកមកបួសម្ដងទៀតហ្នឹងថ្ងៃហ្នឹងឧទ្ទិសកុសលឲ្យបានដល់លោកខ្មោចឪពុកស្លាប់ទៅកើតប្រែតអត់ចំណីអាហារយូរហើយពេលនេះបានចំណីអាហាររួចចាក់ទុកទោសទៅកើតឋានសួគ៌ដោយសារផលដែលគេធ្វើបន់បួសកូននោះហើយម្ដាយនឹងក៏កាន់សិលតាមលំនាំកូនទៅកើតឋានសួគ៌ទៅសុខសប្បាយជំនុំគ្នាថាអើយើងបានកូនមួយជួយយើងបានសុខចម្រើនក៏ចុះមកថ្វាយអង្គមលោកកូនភ្ញាឲ្យកញ្ញាថាណែឯងជាណានាបានប្រាប់ថាខ្ញុំនឹងជាឪពុកម្ដាយរបស់លោកកូនហ្នឹងបានមកកើតក្នុងឋានសួគ៌នេះដោយសារលោកកូនជួយចឹងញោមញាតិមើលឃើញនេះជាការអ្នកបួសឧទ្ទិសជូនដល់អ្នកស្លាប់ដែលជាមេត្តាបិតាភិក្ខុមួយទៀតដែលនៅភ្នំសានុវាសីគេហៅភិក្ខុបោតតបាទរឿងហ្នឹងម៉ែឪកាត់កាលចោលទេព្រោះម៉ែឪហ្នឹងសាសនាអន្តរដ្ឋ័យមិនជឿសោះពីរឿងគុណប្រពុតប្រធមប្រសងពីរឿងធ្វើសិលធ្វើទានអីមិនជឿទេហើយកូននឹងវាដឹងជាតិវានឹកឃើញថាអញធ្វើអំពើបាបនឹងអនាគតទៅបាបទៀតហើយព្រោះទំឡើងមកពីនរោទំញាក់ខ្លួនហើយដល់អីចឹងទៅគេឲ្យទៅនិសាទគេឲ្យទៅរស់សັບជាមួយគេអនិតសັບចេះទៅលួចប្រឡែងគេឲ្យនៅផ្ទះគិតតែពីធ្វើបុណ្យលួចយកអារបស់គេធ្វើបាបទៅដុតចោលគេស្អប់កូននឹងគេថានេះពូជអញមកអាយុហើយអត់មានជឿអារឿងសិលអារឿងទានអីទេណែឯងចង់ធ្វើបុណ្យអីមិនបាច់នៅពូជអញទេអញ្ចឹងកាត់កាលកូននឹងចោលដេញចេញពីផ្ទះកូននឹងក៏ដើរឃើញព្រះអានន្ទលោកនិមន្តបណ្ឌបាទក៏សម្គាល់ថាលោកអ្នកបួសនេះគ្មានម៉ែគ្មានឪទេអត់មានផ្ទះអត់មានសំបីអញដើរតាមលោកលោកឈប់តាណាឈប់តាមលោកបានជាងហាន់លោកឆាន់អង្គុយពីក្រោយខ្នងលោកសួរហ្មងថាចុះអានាងឯងទៅណាដើរទៅតាមអាត្មាដែលគុណណាឲ្យម៉ែឪកាត់កាលចោលព្រោះខ្ញុំព្រះអង្គចង់ធ្វើបុណ្យធ្វើទានគេមិនជឿគេកាត់កាលចោលខ្ញុំព្រះអង្គលែងឲ្យនៅក្នុងតកូលគេហើយគេហៅសាសនាអន្តរដ្ឋ័យជឿជំនឿផ្សេងហើយឃើញទីគុណអត់មានម៉ែឪដែរដើរតាមទៅលោកអើបើអញ្ចឹងស្រួលយកទៅពំបួសឲ្យទៅនៅរៀនធម៌អានៅភ្នំសានុវាសីជាមួយភិក្ខុ12អង្គនៅតាំងពីនេនរហូតដល់ឡើងជាភិក្ខុថ្ងៃមួយចុះពីភ្នំនឹងមកបានបងបានញោមប្រុសញោមស្រីបង្ហាញខ្លួនសុំយូរឆ្នាំណាញោមបានមកបង្ហាញខ្លួនដំបូងឮតែសំឡេងហៅទេឮតែសំឡេងហៅលោកប្អូននេះគេឮសំឡេងស្អីចេះងាកមើលរកវាមិនឃើញបានពួកប្រែតនឹងបង្ហាញឲ្យឃើញភ្នែកស្រស់ឃើញនៅវៀងដីសួរថាណែឯងជាស្អីខ្ញុំកណាននេះបងលោកប្អូនហើយញោមប្រុសញោមស្រីកើតជាប្រែតលោកប្អូនជួយផងបានលោកធ្វើបុណ្យបច្ច័យ4ធ្វើបុណ្យពគិណានុបទានរយចង្ហាន់មកប្រគេនប្រសង់ធ្វើស្បង់ស្បៃត្រៃជីពរទំនុកបំរុងសពយ៉ាងឧទ្ទិសកុសលផលបុណ្យឲ្យបានដល់ញោមប្រុសញោមស្រីឲ្យបានដល់បងនឹងក៏បងនឹងរួចចាក់ទុកទោសដោយសារផលបុណ្យដែលលោកធ្វើឧទ្ទិសជូនទៅនឹងទាំងនេះហើយគឺជាកិច្ចនៃពគិណានុបទានអ្នកនៅរស់មិនថាប្រសង់មិនថាពុទ្ធបរិស័ទជាក្រហស្ថអាចធ្វើបានទាំងអស់គ្នាបណ្ណសំខាន់បំផុតកុំឲ្យរំលងអង្គ3ដែលសំដែងខាងដើមមែនថាធ្វើតែ7ថ្ងៃហើយចោលអត់ទេលើសពី7ថ្ងៃក៏ដូចខ្វះពី7ថ្ងៃក៏ដូចក៏យើងធ្វើទៅយើងអាងប្តឹងតាមទេវតាផ្ញើបុណ្យជាមួយទេវតាដឹងថាម៉ែឪដូនតាយើងទៅចាប់ជាតិកំណើតកើតនៅកន្លែងណា
ម្លោះហើយទេវតានឹងនាំតំណែងនេះទៅប្រាប់ដល់ញាតិមិត្តសាច់សាលោហិតត្រូវជាមេត្តាបិតាយើងគាត់នឹងទទួលបានផលនឹងរួចចាក់ទុកហើយបើគាត់បានរួចចាក់ទុកអញ្ចេះទេវតានឹងថែរក្សាកូនចៅទាំងអស់នេះជាកូនមានធម៌កតញ្ញូជាមហាស្នេហ៍ប្រកែបំផុតកូនដែលមានលក្ខណៈ6យ៉ាងគឺកូនណាស្ដាប់ពាក្យម៉ែឪដោយគោរព1កូនណាចិញ្ចឹមម៉ែឪដោយគោរព1កូនណាបានថែរក្សាជំងឺម៉ែឪពេលគាត់ឈឺ1កូនណាតន់ដង្ហើមគាត់ពេលគាត់ស្លាប់1កូនណាចូលរួមពិធីឈាបនកិច្ចបូជាទុកដាក់សពរបស់គាត់1និងកូនណានឹករលឹកធ្វើបុណ្យឧទ្ទិសជូនគាត់ដូច្នេះគេហៅថាកូននេះឯងជាកូនកតញ្ញូទេវតានៅគ្រប់ទីកន្លែងតាមតែបីបាច់ថែរក្សាការពារកូនចៅទាំងអស់នេះឲ្យជួបតែសុខឲ្យជួបតែចម្រើនជាមហាស្នេហ៍ប្រកែបំផុតប្រអិនរៀបចេញទៅណាមកណាក៏សុភះរះពីលើមកក្រោមដែរនាតលីទេវបុត្រសួរថាព្រះអង្គថ្វាយអង្គមណានាថាណានាដឹងគុណពុកដឹងគុណម្ដាយចេះគោរពកោតខ្លាចតកូលរៀមច្បងថ្វាយអង្គមណានោះឲ្យបើប្រអិនថ្វាយអង្គមឲ្យរឿងអីទេវតាជាកូនចៅមិនថែអាសាតាមទេវតាគោរពអ្នកមានធម៌កតញ្ញូណាអ្នកមានធម៌កតញ្ញូនេះទៅទីកន្លែងណាក៏គេស្រឡាញ់គេចូលចិត្តគេអាណិតគេអាសូរបានព្រះអង្គថាយោមេតរังបេតរังវាមច្ចោថាមានអបោសតិទេវីបេណងតិកឆន្ទិមេតាបេតិបរังណរังណានាមានធម៌កតញ្ញូចិញ្ចឹមទំនុកបំរុងមេតាបីតាប៉ុណ្េះទៅទីកន្លែងណាគេស្រឡាញ់គេចូលចិត្តគេអាណិតគេអាសូរគេលើកគេតម្កើងតម្លាងយុះតម្លាងស័កជួបទៅនឹងព្រះតាផ្ទះទៅនឹងធម៌ជួបទៅអ្នកល្អជួបទៅសពរោះបើមានកូនចៅសឹកតកូនល្អមានមិត្តល្អស្រឡាញ់រាប់អានច្រើនកតញ្ញូតាធម្មមូលាកតញ្ញូតាប្រធានតាកតញ្ញូតាយះសន្យាសពបញ្ញាជីវិតតិកតញ្ញូជាឫសគល់របស់កុសលធម៌ទាំងអស់កតញ្ញូជាប្រធាននៃបារមីធម៌កតញ្ញូជាហេតុនាំឲ្យសម្រេចសម្បត្តិសពយ៉ាងបើកតញ្ញូមានហើយបំទាំងឡាយរមែងកើតមានពិតប្រាកដត្រៃកោតធម៌ធម៌ខ្ពស់ជាងគេមានកម្ពូល3ខណ្ឌតីសច្ចៈកតញ្ញូទៀតហើយដូច្នេះអ្នកណាមានកតញ្ញូក្នុងមង្គលថាមេត្តាបិតឧបត្ថានណឹងអេតាមង្គលមុតតមាណានាទំនុកបំរុងមេត្តាបៃតាប្រកបដោយធម៌កតញ្ញូជាមហាស្នេហ៍កើតមង្គលដល់ឧត្តមគ្រួសារគេនឹងមានសុភមង្គលមានកូនក៏កូនល្អណានាធ្វើឲ្យម៉ែឪទឹកភ្នែកដល់មានកូនកូនធ្វើឲ្យទឹកភ្នែកដែរណានាទំនុកបំរុងម៉ែឪដល់មានកូនកូនមកសុទ្ធតែកូនល្អក្នុងបរាភវៈសូត្រវិញគេថាបើកូនប្រុសស្រីណាមានទ្រព្យធនធានខ្លួនមិនបានចិញ្ចឹមរក្សាមេត្តាបៃតាដែលចាស់ជ្រាហេតុនោះទៅជានាំឲ្យវិនាសហើយបើមិនបានចិញ្ចឹមម៉ែឪឲ្យម៉ែឪវិរងទុកលំបាកដល់លោកខ្លួនយើងមានកូនមានចៅរងទុកលំបាកវិនាសព្រោះសារនឹងបាក់បែកព្រាត់ប្រាស់រងទុកលំបាកដោយសារយើងធ្វើឲ្យព្រះក្តៅក្រហាយគឺមេត្តាបិតាបើដូច្នេះហើយថ្ងៃនេះកូនចៅមានធម៌កតញ្ញូរលឹកនឹកដល់គុណឧបការៈគុណរបស់មេត្តាបិតាធ្វើបុណ្យជូនទៅមួយអន្លើពុទ្ធបរិស័ទជាប្រសង់ប្រហោះក៏ជ្រះថ្លាជួយចូលរួមគាំទ្រក្នុងសេចក្តីនេះនឹងឧទ្ទិសកុសលផលបុណ្យឲ្យបានដល់មេត្តាបិតាយើងទាំងអស់គ្នាហើយជាពិសេសឧបាសិកាញោមយ៉ានលោកឪពុកមាសជនក៏សូមទទួលអត្ថមនុញ្ញផលសោយសម្បត្តិទឹកឯពុទ្ធបរិស័ទមានមេត្តាបិតាដែរក៏ឧទ្ទិសបានដូចគ្នាអញ្ចឹងដែរឯអ្នកមកចូលរួមក្នុងកម្មវិធីបុណ្យនឹងជួយខ្នះខ្នែងចូលចាប់មគ្គផលជួយខ្វល់ជួយខ្វាយទាំងអស់គេហៅថាពោជាកោលភតិពោជាងណានាបូជាគេគេបូជាណានឹងវិញយើងចេះខ្វល់ខ្វាយជួយគេអញ្ចឹងដល់តែយើងមានទុកមានលំបាកតែងតែមានគេទៅជួយយើងដែរគ្រប់បូជាគេគេបូជាខ្លួនឯងវិញឲ្យសេចក្តីសុខដល់គេគេឲ្យសេចក្តីសុខមកយើងវិញយើងជួយគេគេស្រឡាញ់គេមកជួយយើងវិញអញ្ចឹងដែរណាញោមហើយមិនតែប៉ុណ្ណោះទៀតតោតសុខខោបញ្ញាសអុជយោយើងខំកសាងសម្បុននាំមកយើងបានសុខមនុស្សដែលមានអាយុវែងមកពីបុណ្យជួយថែបើមនុស្សអស់បន់ជួយថែមានបាយមានលុយចាយស្លាប់ចោលលុយស្លាប់ចោលបាយទាំងអាយុខ្លី30 40ស្លាប់ទៅក៏មានដែរពីព្រោះវាអត់មានបន់ជួយថែមានតែទ្រព្យសម្បត្តិតែម្យ៉ាងក៏មិនអាចរស់បានវែងដែរតលតែមានបន់ជួយថែទាំផងដែរអាស្រ័យហេតុនេះយើងទាំងអស់គ្នាបានកសាងសន្សំបន់ទាំងញោមញាតនៅក្នុងប្រទេសក្រៅប្រទេសដែលជួយឧបត្ថម្ភក្នុងកម្មវិធីបន់នេះសិតសឹងតែបានបន់បានគុណបានអានិសង្ឃជួយថែរក្សាការពារអាយុជីវិតបជនមីអាយុប្រគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនិងញោមញាតបានសុខបានចម្រើនកើនសម្បត្តិគ្រប់ប្រការញោមញាតធ្វើដំណើរទៅណាមកណាបានសុខបានចម្រើនប្រាថ្នាយ៉ាងណានឹងសម្រេចដូចសេចក្តីប្រាថ្នាការផ្លាតផ្លែងសម្ដែងប៉ុណ្ណេះលមមបញ្ចប់ដកតំណែងអនុថែមហាថែថាអេវ៉ាំង